Hello, hello. I lawmte zong a kithawi ziahziah lai om in ah, i ngak kawmkawm in ah i hun zong kipan to pianpian in ah, tuni Topa in ah hun pha hong pia in ah, Bangalore leitang ah i upmawh loh laitak le i kilamet loh laitak in ah Topa in ah a nasempa SCK Khai hong puak in ah, BZC vaisaina tawh tu tung in ah ni nih sung camp nasia takin i bawl a, tua tak ah zong i sanggamte mimal tampi takin ah Topa thu sungah zungthuk khakna le kitelthakna tampi tak ngah in, hamphatna tampi tak ngah ahih manin ah nakpi takin i lung a dam a, hih bangin hun pha hong pia Topa tungah nakpi takin i lungdamna le siapa i itna ahi zongin, tua khit takteh tu tungah camp kahte i ngah thak Topa thupha ahi zongin, tuni nong pai khempeuh i vekpi in ah i muakna in khutbetna tawh muak siasia phot ni le guai. Tuni-a Topa thu a ngai dingin hong paite khempeuh tungah Topa hong puak lungdamna thupha le i camp thupha ahi zongin ah siapa i hong puak thuphate mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Lai Siangtho tu tungah i camp lutte kiangah kong dot ding. Tu tung i Lai Siangtho bulbuh bang mun ahi ta i gen thei dia? I thulu e leh. Aw. No a kiza mel kei, ken hong gen ning maw? Korin nihna maw? Korin nihna a lian 6 a neu 2na hi in ah, ken Lai Siangtho mun thum khawng sim ning, tua khit takteh hun a banin paito ni. Korin nihna a lian 6 a neu 2na hi in ah, bang hang hiam na cih uh leh a kilawm hun ciangin nangma kam ka ngai hi. Gupna ni ciangin nang kong huh hi. Pasian in a cih mah bangin tu laitakin a kilawm hun ahi hi. Tu laitakin gupna ni hun ahi hi. Late 139, tang 23 panin ah 24. Pasian aw, kei hong en inla, kei hong entel inla, ka lungsim hong thei in. Kei sungah, kei hong sit inla, ka ngaihsutnate hong thei in. Kei sungah siattheihna a om kha hiam? Hong en inla, tawntung lampi ah kei hong kha in. Johan a lian 9 a neu 4na hong sim lai ning. Ni a om laitengin kei hong sawlpa na i sem ding hi. Kuamah in na a sep theih loh hun, zan hun hong tung ding hi. I sim Topa kammal in ah i tan ciat a dingin thupha hong hisak ngiat ta hen. Tuni in ah i hunte i paizia ding tawmkhat kong gen suk pak ding a, i hun pen nai 1 i ci in ah i tawmkhat i kingakna tawh minute 10 khawng a kingak hi hangin ah kitelsiam ni. Hun uk pen kei ka hi ding a, Pau Thang, tua khit takteh worship makai ding pen tuni in BZC panin ah worship team te hong hi dingin ah, tua khit tak ciangin ah vaimuakna maimuakna hong neihsak dingin ah Pastor Khai Khan Phau, Pa Pau hi in ah, amah pen PCI Pastor zong hi in, ZCF ah zong a len kawm hi in ah, tua khit takteh solo pen sanggamnu Kim Nu maw, Kim hong hi dingin ah, tua khit takteh sumpi apna pen BZC panin ah makaipa Pa Deih Pau hong hi ding. Tua khit takteh sumpi dong dingin ah Tangtang le Tungpi hong hi dingin ah, lasa ding pen tutung, quartet sa ding pen BBC pan i sanggamte i seh hi napi in, ahi zongin ah amau dam lo ahih manin hong pai thei lo ahih manin ah, amau tangin ah hih tak panin ah sanggampa khat den takteh i sasak ding a, tua khit takteh lungdam koh thugenna pen BZC panin ah Pastor pa Doctor Tuang hi ding a, ahi zongin ah hih takah i hih dan hi lo dingin ah, hun pi man ciangin ah, siapa i hun pi man tak ciangin ah lungdam kohna hun pen kilaih ding hi cih tua hong gen nuam hi. Tua khit tak ciangin ah solo pen i sanggamnu Venue hong hi ding hi. Tua khit tak ciangin ah benediction zong siapa mah hong hi to suak ding. Tuni pen thugen ding siapa CK Khai hi cih hong gen nuam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i hun khempeuh a kipanpan ta ihi a, i hun khempeuh Topa in hong makaih nadingin ah gamlapi pekpek pan a hong pai ahi Sia Sem, Aizawl pek panin ah hong pai hi in ah, amah a cial hi in ah, amah pen hih dan a om khinkhian in ah, migi mahmah in ah, ei mi sungah a mi tel loh manin mi peuh kineu mu mawk thei in ah, na neu mu peuhmah kei un. Amah pen tu laitakin ah Pasian in hong lapsangsak in ah, hih kha lam tawh kisai bangah pen maw, ei mi sungah khangthak sungah i muan mahmah khat hi in ah, tua khit takteh tu laitakin ah leitung bup ah Pasian a dingin ah Lai Siangtho tawh kisai kipawlna tampi takah leitung level in nasem khat hi in, amah zong tuni vai nei in hong pai thei ahih manin ah, amah zong a mahmah hangin ah a gamla pekpek pan a hong pai i siapa Sem, hun ap thungetna hong neihsak dingin sam ni in ah, tua kawmin worship makai dingte hong pai pah unla, kei hong ding nawn lo dingin ah worship makaite in hong makaih suak pah ding hi. Khutbetna tawh muak ziahziah ni, i vekpi in dingto pah ni ei guai. I vekpi in dingto pah ni ei guai. Dingto pah ziahziah ni ei. Hello. A nungta Pasian kammal ngaihkhiatna nei ni. Late nambat 27, dawng 4na. Topa tung panin na khat ka ngen khin a, tua ngenin ka zon ding pen Topa inn sungah ka khan tawntungin om ding, Topa hoihna et ding le ama biakinn sungah thudot dingte ahi hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat a ding Topa in thupha piaksak ta hen. Hun le vaite Topa tungah apna nei ni. Minthanna vangliatna tawh kidim vanglian Topa Pasian Topa, tuni takin ah nangmah min phat thei dingin ah ka nuntaknate uh Topa nong kepsak lai a, na tate cizah bang nong kaihkhop kiknate hangin ah nuamin na min siangtho ka hong phat uh hi. Hih ka kikhop khopna un ah Topa nangmah minthanna hi henla, ka hun zatte uh a kipatna a laizang a tawp dong a nangmah Kha Siangtho in nong ompih nading uh lunggulh in ah ka hun le vaite uh na khutkuak mawhnuai sungah Jesu min in ah kong ap uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah i thaneih zawh zahzah in ah Topa min phatna nei khawm ding. Amen. Tuni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin a kipak ding hi ci hi. Pentecost ni-a a kibuak Kha Siangtho pen tuni-in nang le kei tungah zong kibua nuam hi. Amen. Amen. Tua i biak Pasian pen tu le a tawntung in ah a kibang Pasian hi. Amen. Tua ahih manin ah i lungsim pumpi i khate hong in ah Kha Siangtho khatvei sapna nei khawm ni. Kha Siangtho aw hong kumsuk in, Kha Siangtho aw kei hong lawng in, Kha Siangtho aw kei hong hopih in, Kha Siangtho aw kote sungah hong teng in, na hong sem in ci-in ah i lungsim takpi tawh tua Kha Siangtho sapna nei khawm ni ding hi hang. Oh, halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho, oh, halleluiah. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. I lungsim takpi tawh Kha Siangtho sapna nei khawm ding hi hang. Mi kim tungah hong kibua in aw. Amen. A kikua nuntakna hong lawng aw. Yes. Kua bangin hih munah hong zu aw. Lau Kha Siangtho aw, hey. Oh, Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Nangmah kisam ung ei Kha Siangtho. Mi kim tungah hong kibua in aw. A kiu aw, ka nuntaknate hong lawng in maw Kha Siangtho. Halleluiah. Nangmah kisam ung ei Kha Siangtho aw. Hih munah na hong sem ngiat in. Oh. Kua bangin hih munah hong zu aw. Kha Siangtho, oh, Kha Siangtho aw, nang loin, nang loin bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, Kha Siangtho hong ngai un. Nang loin bangmah hi keng e. Lau Kha Siangtho aw, hey. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kibua in. A kiu aw, nuntakna hong lawng aw. Hey. A kiu aw, nuntakna hong lawng aw. Guah bangin hih munah hong zu aw. Hey. Kha Siangtho. Hey. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, oh, Kha suksuk aw. Bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nung hi Pa Siangtho aw. Kua bang hong suksuk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nung hi. Kua bang hong suksuk aw. Halleluiah. Kua bang hong suksuk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nung hi aw. Pa Siangtho aw. Kha Siangtho aw. Amen. Nang loin bangmah hi keng e. Amen. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi keng e. Tua Kha Siangtho khutbetna tawh buak khawm sese ni ei leh. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Tuni-in ah nang le kei biak i Pasian pen thuman Pasian hi. Amen. Amen. Nisim naisim ah hong cing hong kem in ah, i vaksuk i vaktanna hong cing hong kem bek tham lo in ah, a itna kip tawh hong len kip tua i Topa hi. Amen. I lungdamna sahsahna ciangin ah lam in ah Topa min phatna nei khawm ding hi hang. Amen. Amen. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna niamte zo hi lo. Hey! Sangpen a kilam tawh nang bang Pasian om lo. Yeah, yeah. Na vangliatna tel zo hi lo. Na kumpi gam kilik ngei lo. Sinai len zo lo. Hey, leitung a zo zo hi. A tawntung, yeah. A tawntung nang na hoih hi Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, hey! Van le lei khempeuh in, hey! Na min hong phat hi, minam khempeuh, hey! Nang hong bia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi Topa, yeah! Vangliatna khutte in, hey! Na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna liamte zo hi lo. Sangpen a kilam tawh nang bang Pasian om lo. Na vangliatna, na vangliatna tel zo hi lo. Na kumpi gam kilik ngei lo. Sinai len zo lo. Zo lo, leitung a zo zo hi. A tawntung, a tawntung nang na hoih hi Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, hey! Van le lei khempeuh in, hey! Na min hong phat hi, minam khempeuh, nang hong bia uh hi, na min thang in, nang na lian hi Topa. Hey! Vangliatna khutte in, hey! Na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Leitung khempeuh nang na hoih hi. Amen. Ka hinate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na hoih hi. Ka hinate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek Leitung, leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Hey! Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh, hey! Nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. I khutte beng khawm ding aw. Minam khempeuh nang hong pia uh hi. Na minthang in, nang na lian hi Topa. Yang kong ziazia nei le. Vangliatna khutte in, hey, na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. Na hoih Pasian, nang a ding van le lei. Vangliatna khutte in, na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Amen. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa. Tuni-in ah nang na kipiakna zahzah, na lungsim kongkhak na honna zahzah in ah Kha Siangtho in na hong sem ding hi. Tua i Topa nang hopih ding hi. Tua i Topa na tuni-in ah na natnate hong damsak in ah, na gimnate tawldamna hong pia in ah, nang tawh omkhawm nuam tua i Pasian hi. A vanglian pen Pasian hi. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Vanglian pen Topa, lei le a bawl Topa, lei le vante a bawl Topa nangmah hi ci ei Topa. Halleluiah. Amen. Lei le van bawlpa, lei le van bawlpa, vanglian tung Pasian, na kilawm hi pahtawina tang hi. Na pilna sang e, na siamna sang e, gel sang e, na siamsate sung zo lo. Minthannate le, minthannate le, vangliatna khempeuh tang, tawntangtawn nangmah hi. Nang bang vanglian pen, nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thangvan a om lo. Kote hong itpa, kote hong huaipa, na kilawm hiam ka ning sang e. Bangmah lote zong hong kem hong huai a, nong dongto e Topa, minthannate le, halleluiah. Minthannate, vangliatna khempeuh tang, tawntangtawn nangmah hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thangvan a om lo. Oh, kote na mu thei, ka lungmang mu thei, ka mangbang na mu thei pa na hi. Amen. Halleluiah. Cina damsak ciang, misi tengsak ciang, neina teng nangmah hi. Halleluiah. Minthannate, vangliatna khempeuh phat hi. I lungdamna za Topa tawh lungdam kohna nei khawm ding. Hallelujah. Lungdam ung Topa. Hallelujah. Lungdam ung Topa, na ompinate hang Topa. Nangmah na lian hi Topa. Hallelujah. Oh, hallelujah. Leitung vantung sang na it zaw Topa, nangmah tungah lungdam ngiat ung ei Topa. Kote bangmah hi ta mah kei le ung Topa, nangmah nong itna na Topa kote ung, nangmah nong itna na kote laizang na ung sem a lungdam ung ei Topa. Tuni na Topa kote na hoihna musak ding na man lungdam ung ei Topa. Nangmah awte zasak ding na man lungdam ung ei Topa. Nangmah hopihna awte za nuam ung ei Topa. Tuni na Topa hong lawng ngiat ta in Kha Siangtho aw. Kha Siangtho aw, kote sungah hong teng ngiat ta in. Oh, hallelujah. Hong ngai si ung aw. Oh, hallelujah. Van le lei ni kha aksite hoihna sut zawh ding hi kei. Amen. Topa, nong it zaw hi. Lungdam si ung ei maw. Hallelujah. Leitung mi tawh a ithuai zaw, ngaihhuai zaw mi tampi om. Hi mah leh kei nangawn nong it zaw Topa. Kan kigo, kan kigo sisan buakna tawh kum khat sung mawhna mai-ah. Amen. Jesu hangin Topa nangmah hangin kote tawntung a nungta theite hi ung ei Topa. Ka mawhnate hong maisak, ka natnate hong damsak Topa nang bek mah hi ci ei Topa. Nangmah nong itna hangin lungdam si ung ei maw. Amen. Nong itna hang bek hi ka lungdam zawhna. Oh, hallelujah. A niam pen a ka Van le lei, kha aksi, hoihna sun zaw ding kei Topa. Tuate sangin kote nong it zaw hi Topa. Amen. Leitung mit tawh a it thuai, ngaihhuai zaw, ngaihhuai zaw mi tampi om. Amen. Himahleh kei nangman nong itna. Amen. Kan kiko sisan buangna tawh. Kan kiko sisan buangna tawh. Kum khat sung mawhna mai-ah Jesu hangin a tawntung ka mawhna mai. Nong itna in kei hong phat, nong itna in hong lamto, nong itna hang bek hi Topa. Halleluiah. A niam pen sung ka om zo, Topa, Topa kei nong pua hi. Nong itna huang sungah kei nong tonpih a, a niam pen sung ka om zo, a niam pen sung ka om zo. Topa kei nong pua hi. Topa, lungdam le veve Topa nong. Nong itna. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ngiat ung ei Topa. Tuni a Topa nangmah nong itna hangin a Topa, kote hih munah nangmah hong phat thei hong pia thei hi ung Topa. Nangmah Topa nong it luat manin a Topa na tapa neisun nong pia Topa. Kote mawhnate hong sawpsiang in a Topa. Nangmah maipha Topa midik nong tansak mah Topa lungdam ngiat ung ei Topa. Kote phatna biakpiaknate uh Topa nangmah a siangtho namtui ah Topa nangmah hong sansak ngiat ta in. Topa nangmah ompih ngiat ta in Topa. Halleluiah. A niam pen zah ka om zo, Topa kei nong phak hi. Nong itna huang sungah kei nong tonpih mah. A niam pen sung ka om zo, a niam pen sung ka om zo, Topa kei nong mu hi. Amen. Lei thei hi leh lei zo kei nong it, lei thei hi leh, lei thei hi leh lei zo kei nong itna. Lei thei hi leh kote lei zawh ding hi lo, tua nong itna Topa. Nong itna manin Topa lungdam ngiat ung. Tuni a kote phatna biakpiaknate zong Topa nangmah a siangtho namtui ah Topa nangmah hong sansak ngiat ta in Topa. Kote na ka hih theih tawp in a Topa ka lungsim tawng Topa nangmah hong pian Topa nangmah maipha kong zonnate zong Topa nangmah a siangtho namtui ah Topa nangmah sansak ngiat lai ta in. Lungdam ung Topa, nangmah worship sungte nuamta nong gualzawhpih khit ciangin ah, tuni a Topa ka neih lai hunte sung zong Topa nangmah a kipat pah le a tawpta nuamta nong gualzawhpih nang uh ci-in ah, Jesu Khrist min suang hun le vai khempeuh nangmah khut vanglian sung kong ap kik uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. Tu kik ni leh. Hello, hello. Nuam i sa ziahziah hia le guai? Tuni eite sungah na hong sem ngiat Topa Kha Siangtho le tuni eite nuamtakin hong makaih ahi i worship makaite tungah itna, kilahna le amaute i muak ngiatna na khutbetna tawh muak ziahziah ni guai. Amau teng zong Pasian thusin khangno vive ahih manin ah Topa in ah mailam hun ah hong zatsak semsem ngiat ta hen. Worship te bek hi lo-in ah music tumte zong a siamnate hong sungkhia maw? Thupi mahmah tuni-in BZC pan ahi zongin, PCI pan ahi zongin, ZCF pan ahi zongin, pawlpi dang pan ahi zongin ah hong kihel Topa thu lunggulh a hong pai khempeuh tungah tuni-in biakpiakna sungah a om Topa nasepna le lungnopna mimal kim tung hong tung ngiat ta hen. Tuni-in ah maimuakna hong neihsak dingin ah Pastor Khai Khan Pau, Pa Pau, amah a sam hi ni-in ah tua khit takteh a kizom in ah i sanggamnu Kim Nun Thuk a om thei hia? Om thei mite. Lungdam ei. Tua hi leh Pa Pau in a vaimuak nang neih khit tak ciangin ah i sanggamnu la sang pai pah ding maw. A nih un a khutbetna tawh muak ziahziah nei leh. Kipahhuai a. Na za thei na uh hia? A nung lam ah te na za thei uh hia? I lung a dam na hia? Hello, hello. Tuni i hampha a, i lamet phak loh, i cial ding leh zong sum le pai tampi a i cial ding kul ahih manin, i leng amah ki-sacrifice na ziakin tuni a hunpi hong zatsak ding CK Khai amah tawh kikhawmkhawm thei a i omna tungah kipahhuai sa a, Lai Siangtho kon sim masa ding a, huai banah sau lo hiai gen hi lo in ah mipite ah tungah kipahthu genna, maimuakna, maithak muakna cih hi a, ahih kei leh welcome speech cih bangin ah i zang ding. Romte bung 10-na 14, cang 14 a kon pan ding a, Pathian thutak i ngaikhia pah ding. Ahih leh a gintak lohpi uh bangci-in a lo ding uh a, a thu a zak lohpi uh bangci-in a gingta ding uh a, thuhilh mi om loin bangci-in a za ding uh a, sawl ahih kei uh leh bangci-in thu a hilh ding uh a, thil hoih tancin kipahhuai tuntute khe kilawm nate le cih gelh bangin, thil hoih tancin kipahhuai tuntute khe kilawm nate le. A thu siangtho i simkhiak Topa'n nang le kei a dingin i tan ciat hong vualzawlsak hen la. Kipahhuai a, tuni i lakah taltak pipi bang i om a, officer bang i om a, kipahhuai peuhmah. Ei a dinga i haksat hun a, i lungzin i mangbat hun a, amau gamdang tawh kisai a pan a hon na lakpih mahmah gige. Tuni-in non-residents lam tawh kisai a intelligence department a i na neih Pa Ro Sang te innkuan a hong tel thei uh a, kipahhuai mahmah. Mipi in amau le mu nuam kha ding a mu ngei lo na hih man un ah, tu laitak a Bangalore a officer i neih zalianpi mahmah Topa'n honpi i lakah honpi ahih manin, i buai i mangbat i beidot hun in ah amaute hi i panpih, ei hon panpih ding mahmah ahih man un, amau hi a innkuan un ah i dingsak himhim ding hong ding uh hen aw. Pa Ro Sang te innkuan a zi. Lungdamhuai mahmah ei. Na na mu hia? Amah hi. Lungdamhuai a, kipahhuai a, tua banah CK Khai hi a thei a tamzaw, a taktak a a thei pawl i om ding a, YouTube a kipan a a na man le i om ding a, a mel himhim den ciah le hong ding tham ding hi mah leh, tunin i hunpi zang ding ahih manin, amah i a tamzaw ei Zomi a dinga la phuak tam, Sia Pum Khua Thang te, amaute lawi, huai banah praise and worship a makai mahmah nidang in ah Bangalore ah a hong om kha ngei ahi a, huai ah a nu tawh amau a na kithei, kei lawi nu tawh na kithei zaw deuh ding uh a, kei hi a ka paito in 2010 a kipan a Goa lam a paisan pah ka hih manin, amah mel tak bel huci taka thei kha lo, amah kiza gige ahi a, kei om sung sung in ah amah leng hiai a kipan a na paikhia hi cih leng muh in a om a, den ciah amah le i dingsak himhim ding, lungdamhuai petmah. Topa'n i lak a dinga nang kipiakzawhna hong sawl ngiat ahih manin hong ding inla, mipi in khutbetna na ne nei ni ei. Lungdam. Tua banah a kipahhuai mahmah, maithak muakna le hi kawmkawmin ka committee pihte PCI ah committee omte in ah hon lemgelpih kei le uh ciah kiomkhawm mawk lo ding ahih manin ah hiai lam, hih ci bang tan a arrangement hon bawlpih ka committee te sik le tangin leng kipahthu kan gen a, kon dingsak dah mai ding a, tuate ahi a, huai banah hun nei lo sasa mipi tampi hiai zah na hong paikhawm uh a, restaurant a sem bang, ahih kei leh parlour a sem bang, ahih kei leh sangkah lailai bang, a khente hun kibicilh tak, tu laitak final exam dih neh mahmah kawmkawm a hong tel thei hiai zahte ziakin ah i program uh lawhcing ding ahi cih manin ah lungdam huai sa a, na kim na kiang uate ci-in ah a na cibai un lan. Tuni a Pastor CK Khai thugen ngaikhawm ding a om mahmah ka kipak ci-in nuih mai-in na kicibai un lan, tua zawh ciang kei hun zo ding ka hi. Na nuih mai deuh kei dih ua. Nuih mai aw, nuih mai ni. Maitai maw. Ahi ziakin tuni a Pathian vualzawlna tangkhawm dih manin kuamah ihmu om lo ding. Nuamtaka sun hun hi leh ihmu om lo a, sia thugen ngaikhia a om ding i hi cih thei ding a, kipahhuai mahmah. No mipite ziaka i program hong lawhcing toto ahi hi cih thei ding a, hiai tengin ah ken ka hun ka hon zo ding, ka kipak hi. Pathian min thupina dingin ah, na hoih hi Topa cih kon sa ding, a sa theithei non sakpih le uh cin. Zingsang ni thak khua vak pha, sun le zan keu nawi hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Silh le ten ding nong guan hi, ka sabuai tungah nong lui hi, ka samna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih sa kei nong phawk ding, kei in kua hi lel tak ka hiam, kumpi lian bel pan kei nong itna. Min mu thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciang lo tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cing thei. A tawntung in nang kei tung na hoih hi. Hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam sa sa kong phat hi. Na heh lamto in nang kong bia ding hi. A tawntung in nang kei tung na hoih hi. A tawntung in nang kei tung na hoih hi. A tawntung in nang kei tung na hoih hi. Topa thupina tang ta hen. Sia Misa hi a guai. A taktak a bang hi lama teng bangin pen nu kici lo ahih ciangin tha ngah deuh le kilawm maw? Lungdam hang ei. Maithak muak nang neihsak siapa zong siam siausiau mahmah maw? Sanggamnu zong la siam mahmah, Topa na mailam hunah hong zatsak semsem nget ta hen. Tun i hun a ban a paito ni inah i hun pen cilzat loh ding maw? I cilzat loh ding mah a, nai 1 paninah 4 le lang dong a kigel ahih maninah i hun pen nasa takinah nop takin zangto ziahziah ding hi hang. Tun a ban a pai ni inah tun hih takah i hun om mah banginah sumpi donna lamah i pai ding a, tuni pen i sumpi don pen hih takah i neih, ei i neih zahzah le i phal zahzah tawh i piakkhiat ding hi a, hih i sumpite pen koi ah kizang ding hiam cih leh i siapa tungah itna i lahna in kinei ding ahih maninah tuni inah sumpi i khiat zahzah pen bel i siapa tungah itna lahna a khaici ah i tuh ding ahih maninah i sia CK Khai pen Kawlgam ah zong Pasian in hong zatsak a kithei khin, gamdang ah zong a kithei khin hi inah, hih lai-ah la na en leute a nungah itna la om maw? Hih lai-ah a om itna la i cih pen siapa pa hi phuah hi mite sia. Sia CK Khai i phuah mah hi inah, denah i sak ziahziah maw? A niam penah ka om zong Topa kei nong kem hi, kei nong phawk hi cih hih la pen zong ama phuah mah inah, ama la teng mah a kisa ziahziah ahih maninah, la siam zong la siam in, la phuak zong a siam in, a sak zong siam in, music zong siam inah, tua khit takteh thugen zong siam inah, Pasian inah amah bek om le zong pawlpi a ding zo ding khop a maw? Khutsiamna a khut a khe peuhmah a val khong ding mahmah om lo zah khop a Pasian in hong lapsangsak hi inah, tua ahih maninah ama tungah zong itna i lahna hi ding a, tuni inah i sumpi donte ama tungah hih pen siapa i cialna cih zong hi peuhmah lo maw? Siapa tungah hih pen cialna in piak ding hi leh a cihtak tham ding hi lo hi, ahi zonginah itna tawh i piak ding ahih maninah siapa in zong hong na sansak nading tua zong genkhol hang. Tua ahih maninah tu laitak la siam nuam tengin khut nong lam pak uh dia guai. Kua teng la siam nuam, la siam nuam tawm siu cia, lam ziahziah, lam ziahziah. Na khia phot vo leh. Thugen siam nuam ci khempeuh khut lam vo le guai. Thugen siam nuam khempeuh khut lam. Ka laisai. La siam nuam ten lam. Tua khit takteh thugen siam nuam ten lam. Music siam nuam ten lam leuleu vo le guai. Ka laisai, music siam nuam ten zong lam leuleu. A pil velval nuam ten lam leuleu vo le guai. Ka laisai, na sia peuhmah hang ei. I biakinn paina vai peuh a taktakin ngaihsun le a huai ham lua peuh i hi mai diam uh taw, tua teng deih ci leng. Lungdam huai ei, Topa na na khempeuh hong pia thei cih upna tawh pai maninah nakpi taka lungdam hang. Tuni inah Topa na eite sungah khaici tuh theih nadinginah la siam nuamten i khaici tuh nading, tua khit takteh thugen siam nuamten i khaici tuh nading, tua khit takteh music siam nuamte ahi zonginah pilna, kivakna, talent tampi tak le siamna tampi tak a pungkhiasak thei i hih nadinginah khaici tuh theih nading, tuni inah Topa na siapa zong puak ahih manin nakpi taka lungdam. Tua khit takteh tu laitak i gam dinmun i et tak cianginah hih tawh kisai pen i lungsim sungah bang om thei ding hiam cih leh pawlkhatte inah na ngaihsun vo maw? Tu laitak Pasian nasemte adingin ahi kei leh hih dan i cih sangin ah tua lamah hih i sumte zang zaw lehang cihna pen i lungsim ah om thei hi. Tua pen ken hong gen ning. Tua pen bang hanga hong gen ding ka hiam cih leh, tua dan ah i lungsim ah hong om theih takteh thukhualna tawh kibang e maw? Ahi zongin Pasian ading le siate tungah i piak ding, itna i lah nading, khaici i vawh nadingte pen bel ahih leh tuate pawl lungsim neih ding hi peuhmah lo hi. A zenzenin tu laitaka i sumte pen tua bangin zang zaw ni cihna lungsim ah hong lut a leh, tu tungah Pasian adingin na piakkhiatna le siate tungah khaici na vawhna hanga na ngah ding thupha pen Satan in ah nang hong haza mahmah ding ahi lam thei in maw? Piakkhiatna pen thupi ahi mahmah ahihna. Nungin ah US panin ah Sia Pau, GS, amah pen ZBC ah GS hi in ah Sia Pau Lian hong pai in ah, nidangin sang ka man tungin piakkhiatna khawng thupi ka sa vet kei a, ahi zongin tu-in ka teltel takteh tu ciang dinmun ka omna le ka dollar zeknate khawng pen nidang lai-in Pasian thungente in ah thupha hong na dawhsakna, thupha kihawm hi, dollar thupha kihawm hi cih ippi khawng tawh hong na dawhsakna pen ken tun a ngahngah ka hi ta hi cih pen aman BZC biakinn ah ka kimuh un ah hong gen hi. Tua mah bangin ah tunin i piakkhiatna tungtawna Pasian hong piak ding thuphate Satan in hong haza mahmah ding ahih manin, tunin i sumte pen tua lamah pia zaw ni cih hong ngaihsutsak om khak a leh tua pen thukhualna man hi lo in ah thukhual dawi ahi ve. Pasian ading le siate ading a piakkhiatna ding i gel tak ciangin tua lamah kipia zaw hen cih lungsim, na lungsim ah om khak a leh tua pen thukhual dawi hi. Tua ahih manin ah khat le khat na kilen photphot unla, lawm aw, ka sungah thukhual dawi om vet lo hi na kici ziahziah phot vo guai. Ka sungah thukhual dawi om vet lo hi na kici ziahziah phot vo guai. I sungah thukhual dawi omsak vet lo ding maw? Tua hi in ah i sungah thukhual dawi om vet lo ahih manin ah tunin ah i piakkhiatna zahzah i thupha ngah nading hi a, i thupha ngah nading i cih tak ciangin thupha a deih mana a pia dingte hi lo hang a, Pasian i itna le i siate tungah thupha i bawlna tawh thupha a bawl dingte hi hang a, tua i bawlna tungtawnin Pasian hong lungdam ding a, i siate hong lungdam ding a, ei i ngam lametna zah le ei i deihna zah sang a cingzaw zong Topa in kisam a sak le hong pia ding hi. Tua pen Topa hong piak zia sungah eite om siam ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i neihsa i piakkhiat khempeuh pen siapa itna i lahna in kipia ding in ah, tuni kikhawm teng khempeuh sang a pia masa zaw pen khat om in ah, den in ah phone hong kihopih in ah, i sanggampa James Khai in ah tuni i siapa i letsong piak ding, i sumpi don ding tawh kisai ah aman ah India sumin 5000 tak hong khak ahih manin ah khut beng ziahziah ni guai. Aman ah a pia masa penpen hi ei. I sanggampa James Khai pen a khua Tuithang maw, tua ciang hong gen ning in ah. Aman zong hong khak teuteu maw, nakpi taka lungdam hang ei. Tu in ah sumpi donna lamah pai ni in ah, sumpi hong kaihkhopsak ding in ah sanggampa Tangtang le Tungpi hong hi ding a, amau a mailam ah hong pai henla, i pawlpi makaipa President Pa Deih Pau in ah sumpi apna hong neihsak henla maw. Siapa C.K. Khai lasak i za nuam hia guai? A za nuam khempeuh khut lam. He, a tamzaw in khut lam ahih teh sia la hong sak loh phamawh ci, zan nitak kong gen sa hi ven maw. Tua tak ciangin ah a vek un hong pai henla, siapa in ah ama deih la hong sa henla, i sanggamte in ah sumpi hong dong ziahziah ding, tun sumpi apna hong neihsak dingin Pa Pau khut bengna tawh muak ziahziah ni leh. Siapa in zong la hong sa keukeu ding hi. Chairperson pen kicing mahmah mate. Hai leh, Kawlgam Zosuante, India Zosuante, tu laitakin ah i gam i lei en lehang lungmuanna khat zong om lo. Tuni in ah nang le kei in ah tua teng khempeuh munah sponsor hoih penpen na hih theih nadingin ah tuni in nang le kei kikalah Pasian mizatte lak panin ah khat a special diakah a kizang khat um a, tua tungah khaici tuh thei dingin ah nang le kei Topa'n tuni in ah thupha hong pia ahih manin a special diakah a kizang nuamte in ah tuni in ah nakpi takin i mitte sina mate, i mitte sina na lungsim sung uah tu laitakah na khentatte uh sangin ah a tamzaw a khen dingin Topa'n thupha hong pia henla. Sunem gam sungah meigongnu piakkhiatnate i en ding a, Joppa gamah Dorcas meigongnu i piakkhiatnate i en ding hi. Tuate in a nuntakna sung uh a dingin ah manpha ahih manin tuni in ah nang le kei zong eite lakah laizangah hong kihel Pasian tapa a dingin ah i hih theih bangbangin ah i phal zahzah Topa a dingin a khenkhiat kim dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Vanglian Pa Pasian, nangmah na hoih hi. Leitungah nong piak thuphate ahih leh tawmvei sungin ah maimang thei a, ahi zongin ah Topa, a maimang theih lohna munah a khol mite adingin lungmuanna, kicinna, haksat hun ciangin, lungkham hun ciangin, daihin ka hun ka mu ciangin, Topa aw, nangma kiang panin thupha ka san semsem theih nadingun, tuni-in ah Topa, vangamah ka kholhna ding mun uh Topa, nangman tuni-in na tapa kote kiangah hong zang cin a, tuni-in a piakhia mimal kim adingin a mimal nuntakna Topa Pasian aw, ka lunggulhna uh tawh kizui-in ka piakkhiatna zahzahte uh ah Topa, ciangtan nei lo a Topa, ka piakkhiatna uh ah thupha hong sak in. Topa aw, tuni-in piakkhiatna in a ngah mite ading hamphatna hi zaw lo a Topa, a piakhia mite adingin ah Topa, thupha tampi ka henna uh, ka senna uh ahih mah bangin, nangman na ta mimal kim khat ciatte sungah hih thupha, hih thusimte Topa, a siangtho a namtui ah tel a, a piakhia zo mimal kim hong hisak ta in. Jesu min tawh na khut siangtho sungah kong ap uh, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Hello, check. Mundangah lasa a hong kisapna ka ahih leh Kawlgam sum a teng 5 hi pahpah maw? Tua pen i tel ding thupi hi. Tua bang sa peuhmah ding ka hi a. Nidang lai-a singnuai leinuai nate nuai-a tenga, kum khat in zong khat vei zong a kisil ngei lo Zomi nungakte, tu-in nisimin nong kisil ciang, hoih luate Korea mintamite bang ken hong ngai phial mai ing. Ka ciamnuihna hi na um kei vo maw? Kawl pau, Mang pau, Sen pau, Japan pau, Canada pau, Hindi pau, Malaysia pau nong siam tak ciangin Zomite hi keng ci-in hong khem sawm keng. Na kam sung hong en in, na kam sung hong nam leng, na kam sung ka tamtui na min vaimim tang khat zong mu ngap lai ing. Halleluiah, halleluiah. I pilna, i siamna, i hatnate Topa hong piaksa hi, mangngilh kei ni. Halleluiah, halleluiah. Hih ciang i tun theinate Topa hong piaksa hi, kiphatsak nang om kei. Cih dan hi, kei bel siam lo ve. Kei tu sung teng a vot vive dawnin ka hut peuhmah e maw. Na muante nong kimu maw bawl, na lam-ette nong taisan zong hong sakpih het kei vo. Nang hong taisan lo, hong nusia lo khat om. Khut khawng na beng ding e maw, tua ciangah maw. Kei sak peuhmah bel hong sakpih sese lo. Halleluiah. Ok. Na zak ngei dan hong sa lo ding kei ciang maw. Na muante nong kimu maw bawl, na lam-ette nong taisan zong, nang hong taisan lo, hong nusia lo khat om hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai-in i puk hun ciang, aman hong phawng in, hey, a liangko tung hong pua hi. Ci dan hi, kei bel siam lo ve. Kei ka uk pen ka siam lo a, blues lam hi sese in maw, tua tak cianga a taktak hileh tuate pawl pen Rudy te pawl ka saksak lai-a pen, tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, ci-a i saksakna hang pen ei Zomite pen blues level a kiom nai lo tak cianga no i level tawh a kisa ahi ve. Amen ci lo sin vua. Ahi hanga pen ka deih dan hi pen tua dana sak dih ahi ve. A lai za ngei na. Za ngei mah tawh. A hang i zak ngei dan ahi na. He kidang e, tua dan e, kei hai lo ve. Ka ci te, a thupai zia maw, kei hai lo ve. Because he lives. Thei ngei na tua. Hong sakpih kei un aw. God sent his son. They call him Jesus. Tua zah ci mai ni. No, ngai lo in phone hi cih cin record mawk e. Hi thei le bang na record kei leu te ka deih hin maw. A hang in a mun dang sa leng kibang nawn lo deih ciam maw. Ok, bang sa lai dih ka hiam cih leh. Lam tawntung ah kei hong tonpih hi, i theihna tua la. Sakpih kei bo maw. Lam tawntung ah kei hong tonpih hi, hong liah hong dal hi. Khut zong na beng kei bo maw. Lam tawntung ah kei hong tonpih hi, hong liah hong dal hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. A vangliatna tawh kei hong tuam hi. Topa lian bel hi. Tawntung kumpi kei sung nungta hi. Na mi nen lo din khut khawng na beng ding ci dan e maw. Ok. Nungta hi. Ang tawh beng nawn lo ding e. Nungta hi. Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh khamtung a vangliatna tawh kidim Jesu lian bel ta hen. Lam tawntung ah kei hong tonpih hi, hong liah hong dal hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. A vangliatna tawh kei hong tuam hi. Topa lian bel hi. Tawntung kumpi kei sung nungta hi. Nungta hi. Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh khamtung a vangliatna tawh kidim Jesu lian bel ta hen. Ci dan hi, mailam ah kong pai kik ciangin maw, ka aw a dam sinsen ciangin a awng ziahziah ning ei. Tu sung teng pen ko sun le zan ni nih sung, sun nih sung maw, na kivik ziahziah in ah. Tua ciangah kei tui vot lim sa sese in ah ice tui vot ka dawn kei a le ka aw hut kei maw. Mailam ah kong pai kik tak ciangin ah tua sang ka aw a ngaih zaw le a nasia zaw in ah hong sak sawm ning in ah. Tua takteh kei bek in sa nawn lo ding in ah, duet hi ding in ah ka zi tawh ci dan maw. Ka zi tawh i cih liante bel, numeite bel kap dektak pai in maw in. I ciamnuihna hi, ciamnuihna hi. Na kap dektak kei bo, no zong hi thei lele maw. Cih ciang bel, nupi sate bel, na kilamen sam kion la maw. Jesu na kong la hi piung cici kion la. In, mailam ah i dam deuh tak ciangin a kimu zelzel ni cih gen na mang ei, lungdam ei luguai in, a photphot in ah. Kei bel tu tung hong hawh pak hi lele, a diakdiak a sang naupangte bang tha hong pia nuam ei maw. Kei dan a hapsa khawng, sangkah lai khawng sponsor ni mel lo khawng hamsa khawng nom vot kei tuate tha hong pia nuam hong pai pak hi lel maw. In tua kawmkal ah no tuni bang kei a ding sumpi don ding cih khawng gen kankan kei maw ku cin ah. Na sumpi don uh leh na thugen uh a kikaih mah diam thei khang in ah. In, kei lamen het lo maw, kei bel tu le tung, tu tung pen kei le kei up and down maw, flight ticket kei le kei lei ding, a kisap a le hotel ah kei tung ding. No i buai kul lo. Kei pen ia Bangalore pen bangci dei a, picnic dan, excursion an hong pai a kei a kinei maw, tua tak ciang a. A tua kawmkal ah khaici tuhna ci khong nong neih theih man un ah lungdam ing, a hiang hampha zaw uh teh maw, hampha zaw uh teh. Khaici i tuhna kal le a po hi in ah. Khaici i tuh veve pen, a khaici a hoih mahmah hang a lei hoih kei le zong, a lei hoihna pan po lo thei a. Khaici i tuh veve pen, lei hoihna mun a le lei hoih hun a i tuh theih pen ei hampha mahmah hi hang ci zong hong gen nuam ing ei. Topa'n thupha hong pia nget ta hen aw le. Lungdam ei le, chairman pipa sam kik nei le. Kei zong ka hun zat ding ka ngaklah mahmah ta ing ei. Thai ngah hia le, lei hoihna mun a khaici vawh kha teng hampha i kisa hia? Ei teng zong nidang teh lei hoihna vive suak ding hi ta ve maw? Khaici vawhte kisum lo ding hi. Nakpi taka lungdam hang ei. Thu ngetsak papa uh ahi zongin ah, siapa tung panin ah muh thak tampi tak zong i nei khia mete, lasak zia khawng zong, bangci dia, lamphei ah bawhlung khuk dan bekbek a sak ual ual kul loin a luai balbal dan a bang khawng a sakna zong om ahih zia zong maw, a thupi mahmah ei, siamna tuamtuam om ei. Tun ah i hun a banah paisuk ni in ah, Quartet hong saksak ding pen i sanggamte BBC te amau dam lo ahih manin ah, zani tak hong gen kik ahih manin ah, tua telsiam ni in ah, tun ah amau tangin ah la hong saksak dingin ah i sanggampa Sian Khual maw, khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Sian Khual khit ciangin ah a kizomin kei hong ding nawn lo dingin ah i sanggamnu Veni maw, a min pen Veni hi in ah, hi takah Venu kigelhkhial khan ah na telsiam le maw, amaute gel a kizomin hong paipai hen uh maw. Halleluiah. Cidamna hong pia Topa tungah lungdam ko masa ing ei. Hiah la siam, music siam, thugen siam, siapa in ah din langsa in ah hong kibang kiak in ah, a ngaih nong na siamsak uh. Muanna Kim cih tawh Pasian min phatna nei ning ei. Hun le niten mual liam zel ei, khelhna cinten hong phong zel ei, muanna ding om nawn lo i Zogam ah. Aw nauna hinkhua kivel pha in, lunghei in ama kiang i zuan ding uh, kim hong pia, hong pia thei To Jesu hi. Hong tankhia dingin manzan om, nangma deihtelna hong ngak hi zaw hi. Leitung nauten hong piak thei lo, mipil misiamten zong nei tuan lo, muanna kim hong pia thei Jesu kia hi. Tua lungmuanna kim Jesu nei ta. Lunghei in ama kiang i zuan ding uh, muanna kim hong pia, hong pia thei To Jesu hi. Hong tankhia dingin manzan om, nangma deihtelna hong ngak hi zaw hi. Thupiang ziahziah ni. a cimtak kha zel hiai. Kingaihsia in a mangbang zel hiai. Lunghei inla Jesu kiang hong zuan in. Tua lungmuanna gimna nei ding hi. Lunghei in ama kiang i zuan ding uh. Muanna kim hong pia, hong pia thei to Jesu hi. Hong tankhia dingin mansa om, nangma deihtelna hong ngak hi zaw hi. Lunghei in ama kiang i zuan ding uh. Muanna kim hong pia, hong pia thei to Jesu hi. Hong tankhia dingin mansa om, nangma deihtelna hong ngak hi zaw hi. Nangma deihtelna hong ngak hi zaw hi. Topa minthanna ngah ta hen. Na vekun nitak lampha. Hong hopih in ci-a la kon sa dih. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na om kumte zaza nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hi. Jesu simin ka kalsuanna na om a sa nuam ing. Sep ding sep lo ding ka theitel nang na om a sa nuam ing. Nisim hun simin ka kalsuanna na om a sa nuam ing. Sep ding sep lo ding ka theitel nang na om a sa nuam ing. Hong ompih aw, hong ompih aw, Topa na om kumte zaza nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungmuanna, vantung nopna mu. Zan ciang zal mangin nong hunpih ciang ka lungmuan ka khamuan. Cinang thei loin ka lungman ciang na aw za kikkik nuam ing. Zan ciang zal mangin nong hunpih ciang ka lungnuam ka khamuan. Cinang thei loin ka lungman ciang Lungdam a ngei, siam mahmah ei, Topan thupha hong piaksak zatsak semsem hen. Tuni hun a ban a paito ni in ah i hun pen, siapa in ah zong hun hong zat tak ciangin ah kicing taka maw hun om thawh lo in ah, hong zat ding, tua hi in cin ah siapa zong na kiging hen la, siapa in den a gen mah bangin ah, amah zong hi taka kum 12 bang a sang kah zawh a khatvei pai cilna hi in ah, hong gen nop, hong sut nop zong hong tam in cin, en zong thu ngai ding. Ama tungtawn panin ah ei sang haksatna hi taka a thuak masa zaw ahih manin ah, ama tung panin ah tampi tak pilna i ngah theih ding lamen hang in ah, i hun siapa in ah ama i hong sermon ding pen a tuam khat ci ni in ah, tua ahi lo, minute 3 sung, ahih kei leh minute 5 sung, tawmcik khat ama i nunglam thu le hih ciang a tunna tawmcik khat dotna nei ni maw. Siapa hong paito hen la, khutbetna tawh muak ziahziah nei leh. Hello, hello. Hello, check, hello, check. Hello, hello. Hello. Hih pen haih pia lai leuteh, ut lua e. Om kangkang. Hello, pian check. Hello, testing, hello, hello. Hello, hello. Hih monitor te pai lo ai na. Hello, check. Hello, hello. Hello, check. Testing, hello, hello. Okay. Okay. A tua leh kipat ni leh, tun siapa i dot ding pen minute 3 sung hi ding in ah, tuma kum 12 lai-in sang kah dingin siapa Bangalore a pai laitakin ah, a lungdamna khitui pawlkhat zong om in cin, a khasiatna zong om in cin, khitui pen, khitui le sisan ahi zongin ah khua-ul cih pen mihingten tampi tak kinei. Tua sungah amah tuma kum 12 lai-a Bangalore sangah a pai lai-a a haksatnate le tuna hong pai kik ciang vanleng tawh hong pai viauviau cianga bang bel bang teng kilamdang hiam cih maw, a haksatna khat le nih le tuhun cianga a lungdamna tua khat le nih tuak hong gen photphot le maw, a tomin ah tua dong photphot dih ni ei. Na dotna pen a cian lo kai ve ken. Tua pen a tomin hong dong kik ning ei maw. Tuma kum 12 lai-a Bangalore na pai hun le tu laitaka nong pai hun a kilamdanna nang nuntakna pan bang om hiam? Okay. In Bangalore kei ka pai lai-in ah Bangalore tun nading ciang bek lanze i kinei maw, lamsap kinei. Ahi hang tua kong pai leuleu tak cianga hih lai munah Pasian thupha tawh ka ut tan ka tam zonga ka zat tawm ding Topan kicing taka sum hong pia. Tua tegel kilamdang in ci. Topan tua hong piakna pen bang hanga hong pia i tam sia? Khatna bel Topa thupha. Nihna ah en zong i hanciam kul suak ve maw. Sum ci khawng hong mawk pai luai tak cianga en zong hanciam kul, khol kul suak ve. Tua hangin ci. I ciapteh ding tua thupi mah ei. Pasian khatna masasak ding, nihna en hanciam ding maw. Tua tak cianga mi hamphate khawng mawk en heihai lo ding maw. Tua khit tak ciangin a nihna kong dot nop pen sangkahna pan haksatna tampi tak om in ah, tua haksatna teng na zawh toh theihna hih ciang na tunna pen khatna ko mawh bel Pasian hangin cin, nihna le thumna bang hi ding? A tomin gen, kam a khat gen leng bel lungke ngiat lo maw. Kei bang haksatna khawng tuak tektek, hong kigensia tektek le hahpan tektek cih khawng e. Tua tak ciang kei bang pen ka sangkah lai khawng bang pen sum nei lo, ahi hang sum ka neih loh mana sang khawl ding cih peuhmah ka lungsim sawm ngiat lo maw. Ka neih lohsa banban mah a ka zawh loh phamawh, ka zawh loh phamawh, na ka sep khitna kal ka zawh loh phamawh, ka pan loh phamawh cia kei bang hahpan tektek, haksatna tuak tektek, na uh lungke tektek e. Kei haksatna tuak tektek le hahpan tektek ding ka lungsim ah a so pia so e. Tua ciangah nong gensiat vua le kei hahpan tektek ding in ah kei na lawhcing semsem ding cih dan pen kei i kalsuan zia hi ngiat hi ei maw. Lungdam a ngei. Siapa bang i gensiat zenzen a le amah a YouTube ah a view khang di le lai maw. Tua khat etteh ni maw. Tua khat ni, tua khit takteh tawm khat kidong pak lai ni in ah. Sangkah lai-a haksa na sak penpen le tun Pasian na sep takteh nuam na sak penpen tua thu nih maw. Sang naupangte i bangci dia amau i hamphatna lak theih dingin a maw. Sangkah lai haksatna bel tampi tak om ci ni. Ahi hang i lamet mahmahna mun pana huhna i ngah het loh pen ka thuak lah penpen hi maw. I lametnate khawng en Malaysia tu Nobel o Facebook zang ziahziah ta mate. Malaysia khawng a Aussie khawng America khawng huhna ngen kiaukiau ding e. Ahi hang tuate in hong kin vet lo ding, khak vet lo ding e. In i lametna mun pana i ngah loh pen tua khat bel kithuak giugiau, lamdang kisa maw. Tua lo bel lai lam, sum le pai lam cih bel gen zong gen tham kei maw. In tua takteh a nop mahmah bilbel pen bang hiam cih leh, tua i haksat laitaka i tuahkhak thu teng mah teci panna nei i en thu gen kikin, mi thapiak nadinga i haksatna teng i zat kik tak cianga min tha na ngan khitui na luan lawh kei a, tua pen nuam lua hi mai. I tuahkhak thute bang kihawm thawh kik phial e. Tuak kik ding le lah kingap nawn lo maw? Tua leh sang naupangte dingin ah kisam na sak pen le kisam na sak loh pen bang hi ding tua hong gen lai uh sia. Tu le tak sangkahte dingin ah a kisam pen le a kisam loh pen. Okay. Sang naupangte a dingin ah a kisam penpen in pilna zong hi mah, hanciamna zong hi mah, thugen siam na sawm vua le no sang a siam zaw mi tam lua. Pilna tawh mi na dem sawm vua le no sang a pil zaw mi tam lua. Mi na dem sawmna pen pilna siamna hi kei hen la, nelna hi ta hen maw. Sathau nilhna, anointing. Anointing ngah peuh le teh thugen nang sang mi siam zaw e. Thuhilh nang sang mi siam zaw e. A yang siam lo pipian na genin mi khel hi ve aw. Tua pen nelna hinna kici. Tua pen kidem leuteh. Tua pen a kisam penpen hi. A kisam lo penpen bel hun mawk beisak lo ding. Game khong kimawlmawl lo ding. Facebook khong toktok lo ding. Tua hi le tampi tak cing ta, hun mawk beisak lo ding maw. Tua le maw sia, sathau nilhna i ngah theih nadingin nang i Pasian tawh na kizopna pen nang bang ci hi, tua pen sathau nilhna i ngah theih nadingin om mawk tawh kingah thei lo ding ci leng maw? En thu ngen ding, innkuanpite'n thu ngetsak ding, tua takteh Lai Siangtho simsim ding. Bang hiam cih leh Lai Siangtho na simsim a ahih leh na sungah Topa kammal lutlut e. Topa kammal a lutna ka le a pusuak zaw tamzaw pen Topa kammal mah hi pah e maw. Tua ciangah Topa kammal in mun a lakna ka ahih leh na nuntakna pen hing tawntung hi lel maw. Tua ciang kei bang Lai Siangtho bang pen nisimin ah a tawm penpen maw. Ka manlah mahmah, ka dam loh penpen ni zong nai lang pen sim tawntung i ngei maw. Tua pen nai lang a tawm pen maw. Tua khawng nong etteh ding uh hin ci. Hi pai. Tua le tawmcik khat paisuk lai ni na. Zomi sungah pen sangpi le Sia CK Khai pen pawlpi ah a nasia mahmah. Tun sangpi in ah hong papi san mawk in ah Sia CK Khai amah pawlpi a ding a nasia mahmah khat suak ahih takteh khangno khat hi zan a tung thei cih mawk pen, bangci bangin a hanciamna cihte pawl thei nuam hi takteh maw. Tua pen bel tu dotna hunah dong kei ni na, den takteh hong gen ding ci zaw ni na. Tun ah siapa i dotna tungtawn in ah i lakkhiat ding bang omsa ka hiam cih leh, pilna i zonna, siamna i zonna, na khempeuh sangin ah Pasian mah i masak a leh i masaksak Pasian in pen ei pen hong nunun ngei lo in ah, tua khit takteh i hanciamna ka leh tu laitaka mite hong muhna min le mite hong sapna min pen ni khat ni takteh Pasian in hong laptohna min mah suak thei hi cih khat pen, siapa tungtawn in ah i muhkhiat thu in maw. Topa in ah siapa hong zasak hen la, amah zong a sangkahna Pasian thupisak lo, pilna thupisak lo hi leh a sangkahna lui-ah mite in ah hih zan buaipih lo ding. Gentehna in i guta khawngin hong pai kik hi leh CK Khai hih danin min kikhoppih lo ding e maw. Tua tak ciangah sang i kahna ah ei teng zong Pasian mah i thupitsakna ka leh amah danin ah Pasian na a sem kik thei hi ding hi hang. Tua ahih manin ah i siapa etteh ni, i mi masate etteh ni cih, ken tua hong gen hi ning in ah, siapa in ah tun hun a deih tantan hong la ding in ah, ama hun man khit tak ciangin ah, pawlpi siapa Sia Tuang in ah lungdam kohna hong nei ding a, tua hun tak ciangin ah Sia CK Khai mah in ah hun zawh thungetna hong nei suak ding hi. I hun khempeuh aman ah ama deih tan hong laktoh nei ding, khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Hello, check. Hi hoih zaw mate mai. I keyboard tumpa i nau hong tumsak hiauhiau la maw. Ka khut ngen leteh ka hi ci le khiam, ka hi ci le khan maw. Kisam lopi khawng na ginsak gawp a leh tentan piakna na theihsa hi pah lel. Thuak dih hi ziau. I chairman sempa pen a min bekbek zong Pau hi pah phot ahih cianga. Amah pen a pau bek hi lo. Comment khawng pia le zong gual khat cih khawng hi lo. Saupipi hong pia inah. A laigelhte bang sim nop zezen inah. I man mahmah kei leh a kisim man lo hi liang hi a comment-te pen. Hello, check. Di hi khawng tawh maw. In ka ut teng hong gen phot ta dih leng. Malaysia khangnote in ah Sia Do Khup le nang pen na hun zat taktak sanga hun zat ma a na han na teng zak nop zaw a ci dan a. Service bel tua dan a na pai mawk vua le mipi cim lo ding. Mipi cim lo ding ziau. Ko bang nai 8 pana ka kipat uh 10 le minute 45 zo. En vo, 8 pana ka kipat uh nai 10 le minute 45 zo. Sermon li om. Sermon bangzah om? Li om. Lasak zong pen siam ka sak le Topan zan ka sakte sasak ziau in, pawlpi mite khawng mi kaihkhopna dan, mi mai-etna dan a sasak lo ci khawng pen ko i pai dan zia. Ahi hang ei pen tuni pen fellowship na hih tak ciang un ah, lungdam kohna thugen tawh maw taw, tua ciang chairman sem tawh, hun zang tawh, lasa tawh i om pen ahi ding mah ci ni. Tua pen kum khat a nih vei thum vei kan zong i neih lo hi. Tuate bel poina om lo. Tua pen ken tuni a case pen ken ka gen nai lo maw. In mailam ah na khawl pak vo tua ma in ah, tuni nai 5 a ciah dingte khut lam sin vua le. Nai 5 a ciah dingte, nai 5 a ciah ding khat, nai 4, okay, nai 5 a ciah dingte, nai 5 a ciah dingte, nai 4 a ciah dingte, li le lang, li le lang, nai 6. Okay. I ciah ding hun a kibang na, kibang lo. Tua ciah hih lai pen i mite bang hun a inn a tun kik kul, bang hun a sang a tun kik kul cih ngaihsut pilvan khuakcimna, theihna, telna tawh thu gen a hun i zat kei mawk a le pen mipite pen nong kikhop ding uh pen mailam ah uk het lo mawk ding na hi ve ua. Tua hi tak ciang a kei bang hoih kong sak mailam ah a tom theithei khatna hi ding. A hang tom thei ding ci ciang a worship khawng pen la dawng lang bek sa ding cih bang hi lo maw. En, thugenna khawng zong tun ken tuni pen nai 1 val kong gen hang cim lo ding na hi ve ua. Kei hong pai pakpak lo ka hih ciah kei pen mi thak tang e. A hang hih lai-a no, hih lai-a pastor a semte peuhmah pen nai 1 val na zat vua le na pawlpi mite in hong cim tak lo ding ziau. Na a kimumu na hih ciang vua, na din ma vua na pawlpi mite na gen ding thei khol tai ciang a. Kei zong Grace pawlpi ah minute 45, 45 minutes maximum. Tua zah val kei bang zang lo. Ka pawlpi mite hong cimtak ding lau ka hih tak ciang a lim a sak mahmah laitak vua nusia ziau. In, ka gen nopna tuni bang pen kei bang a mi thak dan ka hih tak ciang a nai 1 a hun kipan set lian ding in ah, tuni bang pen kua, nai 1 le minute 14 a worship kipan pan hi ve. Tua ciang minute 10 le minute 4 pen i timetable a yah ciah gen leng pen minute 10 le minute 4 pen zekai hi ta. Ko Grace pawlpi ah nai 9 kipan ding ka cih uh pen 8 le lang a mi dim tai ve. Nop kei vua le hong kikhawm ngeite na na dong leuteh. Nai 9 kipan set lian hi lo. Nai 9 kipan ding pen 8 le lang a mi dim ta. Nai i kipat hun zekai lai, delay lai i hih tak ciang a hun tuamtuam hong tamto tak ciang a kei bang kingaihsutna pen kei pen hong pai pakpak lo ka hih tak ciang a na hong ngam mahmah ding in ah worship man tak ciang a a tawp dong kei hong pia suak ding kei na sa hi lai ka hi ve. In, a no zong nuam na na sa sem in ah bang le bang hi leh. In, tua zong mun dang ah ka na gengen ding khat suak hi ci maw. In, a hang lunghimawh kei un. Ka gen takteh Bangalore hi ci het lo ding ka hi aw, lunghimawh kei vo. Bangalore hi ken ci lo ding. India ka zinna khat hi ve aw na ci ziau ding in maw. In, bangmah lunghimawh kei vo. In, tu laitak pen i khangnote pen, tu laitak a khangnote i cih pen amau A na cih leh amau Z dong ngaihsun thei ta. Tua khangnote, tua khangnote pen A i cih leh amau Z dong ciang ngaihsun thei ta i tak ciang a thu khat peuhpeuh pen deih taka, detail taka gen kul nawn lo. Vivid sa a khuak manlang lo ta. Tua mah banga a Facebook maw, a TikTok maw, a YouTube maw nin leuteh video saupipi et kipeih nawn lo ahi ve. Second 30 ciang bek nuam a kisa. Second 30 a change, a kilamdang, a kikhel khat a om kei a leh tua video zong pen ki-en zo nawn lo. Tua ciang mihing i cih limlim pen a kilamdang khat pen hong om mengmeng kei a, i paizia a kibang den kei khat hong sau nak a leh tua in ah mipi tampi takte i attention pen beisak ahih tak ciang a hun tomsak mahmah ding ka cih pen Pasian ading hun pia lo ding cihna hi lo zaw in, mailam a hun saupi ahih kei leh hun nuam i zat to theihtheihna dingah tua i hunte pen nuamtaka zang to thei ding. Gentehna pong inah ko bang pen nai 8 le lang khawng kipan inah 15 zo ka hih ciang ua ka veng ua pawlpite pen amau 15 kipan pan ahih tak cianga ka veng ua pawlpi mi khempeuh pen Grace ah kikhawm leng amau zawh takte ei kiang pai leng kilap mahmah lai ci inah Nipi ni sun kikhawm pen member pen 900 val hi ta hi ve. Pasian thupha tawh naupang khat nong cih khak vua ahih leh hong pi mun ka cihna hi lo. Tulaitak Grace pawlpi ah inn pen Topa in ah inn 284 hong pia ta. Ka member bekbek pen 2600 val ta. 2800 kim naih to ta, galtaite sim hi leng. Grace pawlpi member ka neih pen 2000 val pikpek ta. Nipi ni sun kikhawm pen ka tawm penpen ni uh 700. Ka tam uh takte 900 val, 1000 kim pha ta. Kiphatna lo a, koi lam hiam khawng khat a, siwei khawmpi khawng a, siwei khawmpi cih khawng a, speaker i sep ding sang a, Grace pawlpi a Nipi ni sun a ka hun zat ding pen mihing lam pan en leng lawphuai zaw e, mi tam zaw i tak ciang a. In ka gen nopna ah, tua dan a bang hangin mite in ah Pasian thu duh taka hong pai uh hiam cih leh, khatna Topa hang ahi ve. Nihna ah ka timing uh ahi ve. Bang ahi ta? Timing. Mi pen cimtak man lo, ko ciahsak mengmeng. Tua i tak ciang a, min pen Grace a kikhawm leng hun man si in ah, tua takte amau kiang kikhawm leng sawt lo in ah, tha kingah mahmah ci in ah, a maikal ding pen amau zol kul nawn lo. Ei pen khatvei kikhawm in ka laisai, maikal takte kikhawm lai ning ei ci lo in, tuni ka kikhop kisik sam ing ei ci om thei ven maw. Tua tak ciang a, hun i cih pen i zat siam, i zek siam nak leh en zong nuamsa, min zong nuamsa. Tua ciangin ah, kiphatna khawng hi lo in ah, pawlpi khangto i cih mega church pianpiante etteh tawntung dingin ah, tuate koi bang a pai ta hiam cih maw. Kei bang, den a ka gen kiphatna cih bang hi lo. Khual ka zin nak a ahih leh, gamdang ka pai nak a ahih leh, mega church te koi bang a pai ta. Mega church ten koi dan a nek khawmhawm. Mega church ten koi dan in ah service pai. Mega church ten koi dan in ah service order te, item te guang ta. Mega church ten koi dan in ah worship, Pasian biakna nei ta ci, ken pen tua pen study tawntung e. Ka cihnopna, Pasian kammal nusia liang a mi nungzui ding ka cihna hi lo. A iang Pasian laptoh pawlpi, Pasian laptoh, Pasian thupha piak pawlpite pen amau bangci khantoh hiam cih pen ka et et, ka et tak ciang a, inn lam a i zat ding thu hoih tampi tak ken mukhia zel e. Tua ciang i paizia pen ei paizia bek a dikna hi lo in ah, mi paizia pen tu-in ah mi koi dan a pai ta, kalsuan ta hiam cih pen i zon toh, i et toh, i ngaihsut theih ding pen na na thupi mahmah ding hi cih pen tuni i service paizia tawm khat, khatvei bek kong kikhop pat pen tua teng gen ding nei ing cih maw. In mailam ah in hun i cih pen hoih takin ah, i zat toh ziahziah theih ding, ahih kei leh a nuam theithei. Thuzaksakna, ahih kei leh kimeihsetna cih khawng a kipan i zat hun tampi takte na en gige leuteh a kul het lo na tam mahmah e. Worship khit takteh sumpi i don leh dong. Tua takteh sermon pai lian ding. Tua takteh ciah ziau vo. Kuaman poisa het lo ding hi e. Na en gige leuteh. Bang hiam cih leh phatna biakpiakna le sermon Pasian kammal sang a thupi zaw peuhmah om lo. Tua pen Grace pawlpi i, dena chairman pa Sia Pau Tawng in ah Grace pawlpi khantohna thusim den takte hong gen hen a cih pen tun hong gengen hi ta kai ve. Grace pawlpi khantohna thusim tampi takte lakah tua pen thusim khat hi cih pen mailam ah lesson a la sai dingin Topa thupha pia ta hen. Ok, tua le kei hi takte zong hun nei lai mawk i tak ciangin ah ka nungah koi maw ding sin vua le. Na to kham lo mahmah ta inteh. Ken kei ah Old King James panin ah direct in ah hong let tawm ning in ah ka nung zui vua le. Saikhar a kicihna mun, Saikhar a kicihna mun, Jacob in Joseph a piak tuikhuk omna mun a tung uh hi. Jesu a khualzinna in tawlta ahih manin tuikhuk gei-ah a tu hi. Tua hun pen nai 6 kim ahi hi. Tua laitakin Samaria numei khat tui tawi dingin hong pai hi. Jesu in amah hopih a, "Dawn ding tui hong pia in," a ci hi. Hih pen a popular ahih kei leh a famous mahmah Bible verse ahih kei leh chapter khat hi in ah, Topa Jesu le nungzuite khual hong zin laitakin ah, nungzuite tawh Topa Jesu khual hong zin in Saikhar a kicihna mun Samaria gamkim hong tun takteh, Topa Jesu a khualzinna in tawl ahih manin ah tuikhuk gei-ah tu hi ci. Tua tut laitakin ah Samaria numeinu pen tui tawi ding hong pai in ah, nai 6, 6 hour a cih hangin ah hih lai mun pen sun kim, nisat kim, nai 3 kim dingin ah Lai Siangtho siamten na na gen uh a, bang hangin Topa Jesu le tua numeinu bek kimu uh hiam cih leh, Topa Jesu i nungzuite pen gilkial dangtakin ah khua sungah an lei dingin a pai laitak uh hi ci. Bang hangin ah tua numeinu pen Jesu bek kimu hiam cih leh, amah pen sun a tui kitawi lo a, zingsang le nitak bek a tui kitawi hi a, pasal nga tawh amah pen a mindai ngei ahihna hangin mi lakah amah tui tawi thei lo ahih teh ci-in ah, mi i tui tawi loh hunah amah tui tawi dingah a va pai ahi hi. Tua ahih manin ah hih thu tungtawnin ah i lak ding lessons tampi tak om in cin ah, tuate tuni-in ah a ban a banin ah hong gen to hiathiat ning in ah, Topa kammal khatvei i muakna in ah, Halleluiah thum vei ci khawm leng lunggulh ing. Halleluiah a ci khol lo zong om kha ding ahih manin ah, i pianzawh Halleluiah i cih masakna zong ahihna melkuan thei maw? Halleluiah thum vei i cih teh khut i lam ding a, tua Halleluiah thum vei i cih khit tak ciangin ah na geivuate tawh na ki-high five un la, tu kik ni maw? Okay, khat, nih, thum. Ngaisak lai ni ei. Ngaisak lai ni ei. Na ki-high five lan tu kik vua leh. Na gei-ate na hopih inla, i mai-a pan thugengen laitaka kilehleh pen zadah mahmah hi na kici vo. Khatvei hopih lai inla, i mai-a pa in pen thugen laitaka phone ging pen zadah mahmah hi ci uh. Khatvei hopih lai inla, lawm aw, i mai-a pan ihmut dihdih khawng pen zadah mahmah hi na ci leuleu vo. Lungdam ei le guai, a taktaka hong mu pan teng khut lam vo le, a taktaka hong mu pan teng. Okay, khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11 ka laisai. COVID-19 khawngin na si leuteh kimu kha lo ding ahih manin Topan COVID hong gualzawhpih, lungdam ni ei, guai, khut beng ziahziah ni ei. Kizen mawk ai ve, sanggamnu pen maw, kizen mawk ai ve mah pen. Bangzah vei hong pai lai mawk ta maw ci pen. Amau unau pen Bangalore ah inntek mahmah, a kizen mahmah. Pau la kiva. Pau la kiva, leng la do la kiva, nasep la kiva, nasep thanuam mahmahte uh hi. Amaute pawl milui sungah giapau te tak ciangah, ya ka lawm Sia James Sut koi, Sia James Sut, nang bek maw? Oh, Sia James Sut dena sumdal khat khawng le Red Bull hong pia to pen maw? In, a Red Bull gik mahmah in ah, ken, oi, sum tua zahta gik hong pia tam sin cia ka cih leh Red Bull khat na na hi in ah, in amah zong ka lawm it mahmah khat e, drum khawng, keyboard khawng, a lit khawng a na siam mahmah. In, tuni-in ah lawm luite pawt kong muh man lungdam ing. Okay, a masa penpen ah, khuadakdak kei la, kei ngen lel un la. Topa Jesu khualzin maw, khualzin lo? Na vek un ah khualzin maw, zin lo? Saikhar a kicihna mun a tun takteh Topa Jesu gim maw, gim lo? Tawl maw, tawl lo? Tua lai munah amah tuikhuk gei-ah tu maw, tu lo? Tua tuikhuk pen kua a ahi a? Tua tuikhuk pen kua tawh ahi a? Jesu hi lo, Jesu hi lo, Jesu hi lo, Jesu in tuikhuk to cih mah om lo. Joseph tuikhuk ci vo. A kuan pia? Jacob in ci vo. Tua leh tuikhuk nei taktak pen kua? Tuikhuk nei taktak pen kua? Jacob ci vo le. Tuikhuk to pen kua? Bang Joseph, Jacob ci ve vua. Tuikhuk to pen kua? Tuikhuk nei pen kua? Jacob. A iang kua kipia? Joseph. Tuikhuk to pen kua? Jacob. Tuikhuk pen kua neisa? Jacob. A iang kua pia? Joseph. Lai Siangtho lui sungah a dawkna tua pen dawk lo. Lai Siangtho thak sung bat dawk. Lai Siangtho lui na sim lete Abraham in tuikhuk to, Isaac in tuikhuk to. Lai Siangtho in OT sungah, Lai Siangtho lui sungah, OT sungah Jacob in tuikhuk to cih om lo. Lai Siangtho lui sungah Abraham in tuikhuk to, Isaac in tuikhuk to. Jacob i tuikhuk tawh pen Lai Siangtho lui sung kigelh lo. A iang Jacob zong tuikhuk topa, tuikhuk neipa ahih pen NT Jesu hong kipat takteh tuikhuk topa ahihna kilangkhia hi. Nang pen tuni-a na min a dawk pah kul lo, tuikhuk topa na hih nak leh Jesu hong pai ni takteh na min dawk pelmawh ding hi, khut beng vo. Halleluiah. Ngaihsak ve vua, halleluiah. Nau halleluiah, amen ci khong zang ngei lo maw? A koici dan? A koici dan? Lawm lawm mahmah na giate hopih inla, a keu a keu mai hang na kici vo. Na giate hopih lai inla, i mai-a pa a gitloh mahmah hang hong pai zel mah hoih tuak zaw hi na ci vo. Hih zahta thumanpha kigen ling nai vet lo cih bang. OT hun sungah Jacob tuikhuk tawh a kigenna. Ngaihsak, kigen maw, kigen lo? Jacob pen OT hun sungah tuikhuk topa ci-a mention-na khat zong om lo. A iang Jesu hong pai takteh Jacob tuikhuk ah ci ciatciat, bang hang hiam cih leh Lai Siangtho lui sungah a dawk lo pa pen Jesu in hun a sak takteh dawksak mawk ahi ve. Na kikhopna khawngah, worship makaihna khawng, chairman sem khawngah na dawk nai kei leh phamawh se lo ve. Dawk khawng pen ei le ei a kidawksak se lo ding. Hun cing peuh leh Jesu in hong dawksak tawm lel ahi ve. Halleluiah. Ei Zomite pen kidawk nuam luai tak cianga, minthang nuam luai, dawk nuam luai tak cianga i dawk nading idea nei lo in a, a dawksate gensia leng kidawk hi cih khat thei e. Hi e. Hih khawng vaite khawng na gensiat hang nang kuamah nong thei lo ding e. CK Khai hong gensia leh te mi nong thei hi se ahi ve. Hong hazak kian la amen ci vo. Ngaihsun ve vua, i sanggamnu cianglawh bangin ah. Cianglawh thei maw thei lo? Thei maw thei lo? Thei maw thei lo? Cianglawh in ah Bangalore a om Zomi sang naupangte hong ngai lua ing ci leh cianglawh leitungah kuaman thei lo ding. Amah zong hai lo. CK Khai aw, hong ngai lua ing e, koi-ah om na hi ta? A cianglawh in ah mi mawkmawk la phuah loin a minthangsa CK Khai la hong phuah takteh tun Zomi bup in thei hi ta ahi ve. Nau khawng kuaman hong thei dih kei ven. Tun cianglawh i cih nak leh thei maw thei lo? Bang hang hiam cih leh pil lua, siam lua, hoih lua hi zenzen lo. A minthangsa khat aman la phuah hi mawk ahi ve. Tua ciangah ei pen dawk nuam lua in ah i dawk nading idea nei lo. Music siam leng kidawk cih theih hang siam zo lo. La siam mahmah leng kidawk ding cih theih ahih hanga pen siam zo lo. Pil mahmah leng kidawk ding cih hang pil zo lo, hai mahmah lai. Tua ciang i dawk theih nadingah hanciam in a minthangsa teng ko suk ko to in tua panah hong kithei in ah Facebook a tua taka seli i cihcih pawlkhat pen siamna pilna tawh a dawk sanga mi teng ban gensiat a, a dawk pen om ahi ve, a min gen a kulna kul lo. Tunin na dawk nop luat a leh na paikhial ding a, tuikhuk na tawh teitei nak leh na dawk hun hong tung lel ding hi. Khut beng, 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 citaka beng, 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 beng. Na kete hopih inla, dawk sawm saw kenla, dawk sawm se kenla, tuikhuk topa hih sawm in ci o. Praise the Lord. Jacob tuikhuk tawhna pen OT a kithei nai na. A yang bang hun a kithei? Jesu hun a ci vawle. Praise the Lord. Abraham tuikhuk tawhna, Isaac tuikhuk tawhna pen Lai Siangtho lui a kithei ahi ve. A yang Jacob tuikhuk tawh lam Lai Siangtho ah mal khat zong ki-mention lo. Jesu in hun a sak takte Jacob in zong tuikhuk nei hi. Halleluiah. Tua cianga ka nungzui vo leh tuikhuk topa, tuikhuk tonu ka hih dia thupi hi lel hi. Dawk khawng pen a thupi masa hi lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka nungzui vo leh halleluiah. Halleluiah. A khina laih se lo, a khina laih se lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Na kiate hopih o, baih si e, na kici vo. Ok. Tua ciang ka nungzui vo leh bang le bang hi leh. Dawk ding pen ka hanciam masa kei ding a, tuikhuk tawh ding pen nasep lian penin ka ngaihsun ding hi. Topan hon telsiamsak ta hen. A zomah i za nuam lai hia? I za nuam lai hia? Tua Jacob tuikhuk pen Joseph pia maw pia lo? Pia maw pia lo? Tua lai munah Jesu tu maw tu lo? Tu maw tu lo? Jacob in a piak Joseph tua Jacob tuikhuk a omna munah Jesu tu maw tu lo? Jesu tutna a hang tampi tak om mah inteh, a hiang tuni koi danin ah hong ciahsak nuam ka hiam cih leh, Jacob in Joseph a piakna munah Jesu tu ahih leh, Jesu in tut nading, ama ading mun a zon tak ciang it mahmahna, angsung khualna khawngah Jesu na tu lo a, a kipiakna munah, piakkhiatna khawng a omna munah Jesu tu hi ve aw. Amen ci vo. Khut beng vo. Nang zong na vak tak ciang inntekten, oi, na ngawh thei maw, tu o. Na dang a takhia heu hiah tui dawn o. Bangci, niangtui pen bang kici ei ta, ei lampau a? Singpi na dawn dia khawng kicih takteh hong piak sese lo hangin ah nuam maw nuam lo? Aw, nang hawh maw, koi pan na hia, Balma lam pan maw, ci khawng a nuam hia? Nuam maw nuam lo? Ka cihteh sia paute ka cih nai lo, na kisuang kei uh naw, na kisik uh naw. Hoihtaka hong kiauna munah nuam maw nuam lo? Nuam maw kai ve, ka sangkahpih Doctor Enza Sian aina, tua i tanute Rudy te e. Nau a Rudy khawng a ngai ah a hawh hawh hong sa ding nai ve vua. Sinlai makuai bu hi lel. A Rudy te khawng numei man a kei hawh hawh hi lo. Hawh leng pen nuam lottel. Bangci nuam lottel, bang hang i paina kal a nong pia. Calvin a i meh sang lim zaw. Ka lai sai. Cai, aina le, singpi khawng hong pia, sanga i nekte sang khum zaw. Nuam mahmah i ve amau unau pen. Numei hi inah, hong sanggam bawl mahmah inah, ka gilkial tak cianga, khatvei nihvei bang, an ka nekna mun. La khawng ka bawl lai-a, amau inn khawngah, khatveivei tak cianga, sun thapaipai khawng, la khawng sina video khawng ka bawlna mun uh hinah. A taktak hileh a inn a hoih mana kei va paipai khol loin hong hopih dan khat pen nuam mahmah mawk kai ve. Lem mahmah mawk kai ve. Hong et dan khat pen Kawlgam pan hong pai hi ci dan pian khat om lo mawk kai ve. Hong et dan khat pen nuam mahmah, hong hopih dan khat pen nuam mahmah i tak cianga, Doctor Asian te tanu tapate innsapna munah, Harmon te omna mun, Daniel te omna mun, Sian te omna munah pen tamveipi tak nawhtun mawk ka hi ve. Ei zong hoih taka hong kihualkhamna, hong kipiakna an le tui khawng hong kipiakna mun mah pen nuamsa in tua lai munah i tut sawt in kho ai vel leh amen ci vo. Tua ciangah Jesu in zong a tut nading tuikhuk zong, ahih kei leh singkung nuai zong na om ding hi napi inah, Jacob in Joseph a piakna mun, tuikhuk kiluahsakna munah Jesu in tut ding a teel na hi mawk hi ei maw? Tua cianga piakkhiatna khawng pen Jesu hong tut nadinga kongvang honna khat hi cih phawk ding inah. Amen. Ken pia ka cih ciangin ah sumpi tampipi pia un ken ci pah keng ei. Na kamsiam na piak zong pen piakkhiatna mah ahi ve leh. Hi i sa hia? Mi khat maitai a nuei na hoih si cia cih zong piakkhiatna mah ahi ve. Nuei lawm si ken nang tu dong ciang zi na nei nai lo maw? Nong cih miaimuai uh sangin nuei nang hi zahta melhoih duang cing duang sai Mister CK Khai aw. Hong ngai leitungah za in tam napi-in na buai het loh thupi mahmah ci ei, respect ci lian lete pen niangtui sai-ah an sai-ah hong kinawhvakpih mahmah ding ahi ve. Ei a pen na giltui na e cih khawng cianga tuate pen kisuai lo ahi ve. Genopna bang ahi a, piakkhiatna cih pen sum pia un hi tuan kei ve aw. Na kamsiam na piak zong piakkhiatna ahi ve leh. Amen ci vo. Bazar i kai veve khawng pen hong en mel lote kiang khawnga kilei kik nuam nawn lo ahi ve. Aw nang pai maw bang deih na hi ta, hia tu aw na deihte maw den deuh mah beh hi ven, nidang ciang pai kik in aw, sorry ta kei. Nang gamlapi pan hong pai na khawl lo maw, kei uh ko i bazar om lo hang hua shopping om khan na pai uh hong kicihna mun khawng pen nuam mahmah ahi ve. Nu Cing na deih ci manlah lai ngei na khawl pak o ci khawng a nuamna. Nuam a nuam lo. Piakkhiatna i cih pen sum le pai bek hi lo, an le tui bek hi lo, na kamsiam zong pia thei na hi ve. Amen ci vo. Tua hi ciah piakkhiatna a omna munah kua tu ahi a? Jesu. Kua tu ahi a? Thupi sa hia? Manpha i sa hiam? Khut beng vo le. I za nuam lai hiam? Za nuam lai maw? Saikhal tuikhuk ah Jesu tu maw tu lo? Tua Saikhal tuikhuk a omna mun pen maw? Ci vo. Tua Saikhal tuikhuk a omna mun pen maw? Koi lai mun hiam cih thei nuam hia? Abraham pen Pasian in ah Ur nusia inla Kanaan gam zuan no ci-a a sapkhiat tak cianga Abraham paikhia in ah Topa makaihna hanga lungdam lua in ah lungdam ko a biakna tau a lui masak penpenna mun pen tua Saikhar mun hi ci zen ahi ve. Tua Jesu tutna Saikhar gam i cih pen Abraham in Ur pan a paikhiat lai-a Pasian tungah lungdam ko a biakpiakna a luina mun hi ci zen ahi ve. Tua tak cianga Jesu pen koi lai munah tu nuam hiam cih leh amah a kiphatna a kipahtawina munah tu nuam in ah. Amen ci vo. Halleluiah. Na giate hopih o, lawm aw, na kisil loh hang namtui teh ci o. Ei, tun tua na cih takteh amau kap dektak maw, nui heihai? A namtui loh hang kap dektak maw, nui vemvam? Tun na giate hopih leuleu o, lawm aw, hoih cehcah lua teh na kici maw le. Ok, nui maw, nui maw kap? Kap simsim maw, nui nenna? A tua pen a taktaka nang na cihnop maw, hong kisawl man? Hong kisawl paka hoih cehcah na cih ciang hi sia hi sia ci-in ah nui nenna maw, nui nenna lo? Mi khat na pahtawi zong nui nenna hi ven. Jesu a kipahtawina mun amah bang hanga ut lo ding ahi a? Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ei zong hong kiphatna mun nuamsa maw, nuamsa lo? Nuamsa e. Ka naupa pen kei sanga a mel piang zaw deuh ahi ve. Ka upa zong pen kei sang mel piang zaw deuh ahi ve. Ka upan zi nei khin ta, ta thum nei ta. Ka naupan zi nei khin ta, ta thum nei khin ta. Kei a laizanga pan nei nai lo ka hi ve. A mu zo lo danin na ngaihsun kei un, a kideih nai lo hi phot hi. Tangval khawng nuam mahmah hi. Tangval khawng nuam peuhmah hi e, takpi e. Khualzin leng maw, u u ci ding khawng om se lo. Papa nong ciah ciang vanleng hong puak ko maw a ci khawng om lo ahi ve. Nuam lua, nuam lua. Biakinn pai kon ding khawng tate khawng ta inn ah zun hong pek ci khawng om lo, nuam mahmah ahi ve. Visa khawng bang pen apply leng nuam mahmah ahi ve. Marriage maw single ci, marriage ci leng na zi min bang ci mawk ahi ve, i zi min thei kei leng visa ngah lo di e. Hia Sia Paute khawng zong na zi min thei nawn kei lai ni ci e nang zong. Takpi e. Khatvei em but unla, Siapa na zi minpi bang a le ci e. Aw a cing khaw kawi e, kawi cing e. A cin a mel kuan thei. Tua tak ciangah visa khawng apply leng pen marriage maw single ci. Single ci leng pen okay ci ziau ve. Marriage leng pen na zi min bang ci. Ka zi min tua ci. Na zi pa min bang ci. Na zi nu min bang ci. Na zi sanggamte min teng bang ci. A beka lot ngah kul e. A beka pai hat kul e. Single ci leng bangmah dotna om nawn lo, heu visa. Lem mahmah mawk ahi ve. A yang khat veve takte bel, zi neite bel hong ki-eng veve hi ei maw. Dena Sia Pau bang pen amah ko lam pau le hong kicua pian e. Kicua cih pen sak lam pau bang hi di. Kineisak. Kineisak suak ve. Siapa, Topan tanu tapa nga bang hong pia ta. Kuan hong dong ahi a tua. Tanu tapa tua ngate hong pia hi. Ama nai ve. Kei zong single nop ka sak hun om sam hang. Ka lawmte mau tanu tapa li le nga nei ta e. A tate kiang, "Bawi, ka phone hong la ko," ci leh, a tate phone lak a pai ta e. Tuni phone deih leng ei pai kul e. A yang a nopna tampi tak mah om ahi ve. Ka lai sai. Ka gen nop pen marriage le single hi kei ve, bang a le gen di pen. A bang hang a tua tung kitung dihdih hiam? Joseph i tuikhuk, Jacob i piakna munah Jesu a tutna pen a thumna ah a hi thei thu khat pen maw cih leh, Abraham i meihal biakna tau bang ci a luina mun. Ei pen tun, nang tu dong ciang zi nei nai lo, gilo lua nai ve khong hong kicih teh, tuate inn ah kihawh nuam nawn lo ahi ve. Ka upan zi nei, ka naupan zi nei, a nih uh a ta thum tuak nei. Ka pawlpi mite nupi khat in ah, i siapa a ding thu ngen ni ei, amah bek tangval lai ci leh a kilungdam mahmah di ahi ve. I siapate unau ka et takteh, a upa zong a mel hoih mawh kei ei, a naupa zong a mel hoih mawh kei ei. Ka ngaihsutsut takteh i siate unau bel a zi nei dingte mah in ah a nei hi mawk mah ei, ci mawk. A kipen a mu zo lo dan khat. Pawlpi member pan a hawlkhiat ding a la hi sam lo. A lai sa. Ama inn ah ka hawh ding pen suai lo ka hi ve. Hi e. Khatvei ka naupa pen Mali pan hong tun cil lai-a, a ci khawng ngo heuhau in ah, amah la neu lai in ah, a tha khawng sang ahih tak cianga, ka pi in ah hoih sa ahih cianga, ko Teizang pau a, no unau kong e et ciang bel Sang Sawm Pau, ka nau Paupi maw, Sangsawmpau mah a mel hoih sa bel ing ei, ci-in ah, ka nau Paupi pen a nuan buk lama meh ding zawngtah a kiat a a om ahi ve. A kei ka pi tawh omkhawm pen ka pi in a tua genkhia sese e. Na unau kong e et ciang bel na nau Sangsawmpau mah hoih bel ei. Kei zong ka pi amah tawh tukhawm a, a liang a mekmek kim lai pen deihtak a, cih dan a bel mek sam lo in ah, ka mek thadah lian ahi ve. A tua ka pi pen a amah a bil ngong tai ciang a damtak a, na unau sungah bel Paupi mah hoih bel ei, ci khiankhian a poina om lo. Amah a bil ngawh ciang a ngaihtak a pau e. Na unau sungah bel Sangsawmpau mah hoih bel ei, a cih ciang a, a nuan buk a a tu ka nau Paupi in zong zaitak ciang a, pi tua a ian a soi, soi leh dih, ci se hi ve. A za lo ahi na. A za lo ahi na. Za kikkik nuam a, za kikkik nuam lo. A nuan buk a zawngtah kiat pa pen inn sung lut maw, lut lo? Bang hang hiam cih leh, ha? Lut maw, lut lo? A nuan buk a zawngtah kiat pa pen lut maw, lut lo? Bang hang hiam cih leh hoih bel ei, a kici za nuam ahi ve. Mi khat nangawn zong hoih bel ei a kici pen zong a nuan buk panin inn sungah lut hi ven. Topa hoih lua teh cin phatphat lelleng Zomite lakah Jesu hong tu ding hi. Halleluiah. Mite inn ah hotel nuam ah tung nuam a, pakhuan ah tung nuam a, paknop cina mun ah tung nuam a, mawtaw hoih pen tuang nuam a, inn hoih pen ah tuang nuam a, mehlim omna sabuai ah tun nuam hi. Ahi zongin Topa Jesu pen a tutna ding mun pen aman amah a kipahtawina mun pen nuamsa penpen hi, lunggulh penpen hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei zong hong kiphatna mun nuamsa maw, nuamsa lo? Nui cehcah maw, nui cehcah lo? Topa phatphat leng maw, hong ci vo. Amah lungdam a, lungdam lo? Tua lai munah amah ka om ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na giate hopih o. Mi hong pai ding na ut leh hauh kul a, Jesu hong pai ding na ut leh biakpiakna luilui in ci o. Praise the Lord. Halleluiah. Mi phatphat leng mi mah hong pai a, Topa phatphat leng Topa mah hong kihel hi. Amen ci vo le. Tua ahih tak cianga maw hong ci vo. Kei ka neu tung pana maw, mi phat lamsang hat lo in ah, dena na zak dan mah vua ka muh teng gen ziauziau, ken nuamsa mahmah e. Ahi hang Pasian phat tawh kisai pen kuamah i dem zawh loh ding zah khop a ko unau sung bang pan hanciam kai ve. Biakinn ka paina ka leh Pasian phat ding pen kei na lawp mahmah e. Lasak khawng pen na lawp mahmah, Pasian phat ding na ka leh lasak khawng pen lawp mahmah. Kei bang ka lasak cil lai khawng pen Pasian la le bang la zong thei lo. La khat peuhpeuh pen biakinn ah a kisa thei sa lel in ah. Khatvei bang pen Nipi ni sun la sa. Zogam, tuanpu pa luahna gam. Zogam la pen ken Pasian phatna la a kizang thei sa in, Nipi ni sun thawhkik ni zingsang a Zogam. Ken la khempeuh a kisa thei sa e. Ka nu inn ka tun takte heh lua. Cin Kim Khai la na sak leh zong ahi Zogam la sa na, nang Zomi Nam Ni Khuado Pawi Ni sa maw, Pasian la sa ve ci. Nuai tua Pasian la hi lo maw ci. Ahi Pasian la hi nga na la sem po Zogam, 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 Zogam ci vive hi lo maw ci. Tua teng pana thei ta aw, Zogam a pa le Pasian la hi lo. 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 Zogam a pa lo la khat ka zon leh, Zogam a kihel, Zogam cih lyrics a om a leh Pasian la hi lo cih pen hiah ka mindset ah lut tai tak cianga la ka sak ding pen a lamal dang en nawn lo. Zogam lyrics a pa lo en ta. Ka et leh dawng khat mu ta, Zogam cih om lo. Ka nun tha ngah lo ding. Nipi ni tung ta, Ka pa pulpit tung hun zang dinga om, kei mai-ah Zogam pa lo la sa ta. Zua hong tho dih in Pa aw, na ma cianga meigong tagahte mu bang hong ngai ung e Pa. Zogam a pa na, pa lo, zua hong tho dih in Pa aw. Hi lo ve. Ta nih ta bek. Teng, zua hong tho dih in Pa aw. Mai na. Na ma cianga meigong tagahte mu bang hong ngai ung e Pa. Zogam a pa na, pa lo. Ka pa hun zang dinga tu liuliu. Zua hong tho dih in Pa aw. Ken tha ngah mahmah lele. A yang tua pen pa sihna la na hi mawk ahih cianga ka pan tha ngah velh lo. A yang a poina om lo. Ken ka pa a simmawh hi lo. A kei pen a Pasian phat cih pen na nuam na sa khaih tak cianga a lamal en lo a ka lungsim hong en Topa na tun thupha hong pia. Halleluiah. Sum haksa lua in ah khat in ah zawl lang phuahsak ve ci. Zawl ngaihna lang phuahsak ve ci. Kei maw, Pasian la bek phuak kaih takteh zawl la phuak kei ning ei, lawm ngaih la phuak kei ning ei ci. Siapa, na late Pasian la zong sathau Topan hih zahta nilh ahih ciang, zawl la zong phuak leteh sathau nilh mahmah lel inteh phuak o ci. Kei zong ut lo ci, aman hong hopih. Phuak o ci, phuak lo ding ci. Kei zong a tawpna ah zawl la ka phuah le bel bul khat, dawng khat, Kawlgam sumah lak 5, teng 5 hi ding ahi aw ka cih leh ka ciamnuihna ka cih pen a zing ciang hopih. Bei ngah na na pai aw, sum hong khak ing ei ci. Ka va pai leh teng 6 hong khak. A sum deih tho, zang bei ta, a la phuah kul hi ta. Pasian la i phuahte bang hanga na hoihsa? Ka tuahkhak thu pana Topa hong piak la ahi ve. A tun love song, zawl la phuak ding cih pen ei cikmah hunah a lawm ngai ngei vet lo. Tua zawl la phuak ding cih pen hi thei lo, bang cih ding ci ngaihsun. Tu laitaka khangnote pen online pan kingai ahih tak ciangin ah online baby, Facebook baby cih kiphuak le hoih in ci ei ci. Online tu-in Facebook ka honhon ciang, na online ah mei-eng ka muh ciang. Online le green active maw, active lo? Thei lo lo, thei lo mahmah uh teh. Online tu-in Facebook ka honhon ciang, na online ah mei-eng ka muh ciang, lai lungdam in message ha hai ci-in kong itna lai hong gelh ing. Amah manlah lua. Ahi zong nong dawn reply kikna om lo. A eng meite off in hong bei ciang, hong ngai lo hiam ci-in ka lungneu ve. Nang khial kei teh, ken kong it luat man hi zaw. Ka laisai. Tua ka phuah leh hoih lo tel. Ka laisai. Verse 2. Online tu-in Facebook ka honhon ciang. Amah a Facebook ah a mante photo-te post maw, post lo? Oh. Online tu-in Facebook ka honhon ciang, na sang mel et lawm tuang hoihnate mel ka muh ciang lai lungdam lua in, zaitha phel bang khausak e. Ahi zong tangpal mel hoih khat tawh na tutkhopna man mel ka muh ciang, sinlai gu bang hong zen lua e ngai aw. Nang khial kei teh, ken kong it luat man hi zaw. Tua la ka phuah leh ka laisai. Hong luang kei. Verse thumna om lai. Online tu-in Facebook ka honhon ciang, Na online ding hai bang ka ngak nan, ka phone battery te hong bei zel e. Charging sawm leng mei mit lian. Phone le Facebook pan kong ho nop man, leitawi liangin phone sumte thun ing. Nang hangin ka suplawhna tam lua e. Nang khial kei teh, ken kong it luat man hi zaw. Tua la ka phuah leh tua sung teng lawm ngaih nei lopi a, ka lungleng mawk ahi ve. Ka saksak leh ka lungleng mawk. Khatang khawng mu in, nang khial kei teh, ken kong it luat man hi zaw. Zingsang tho, nungei a khat khawng sang pai mu, nang khial kei teh, ken kong it luat man hi zaw. Pite khat bazar kai, nang khial kei teh, ka laisai. Numei mu leng tua sung teng pan ka lungleng mawk ahi ve. Kei a lawm ngaih nei ci lah hi lo. A sum bel teng guk bang ngah mah ka hi ve. A yang tua teng gukte pen koi ah kizang cih kithei nawn lo. Tua pana pilta ka hi ve. Pasian la mah phuaktak zaw ei. Pasian thu mah buaitak zaw ei. A sawt lo ah Topan la hong pia. Topan la hong pia. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in, a neu penpen kote nong phawkkhak se hi mah. Lamdang pen sang, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak nong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin phual panin nong dawmto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ing. Tua la i sak leh, i phuah leh, i release leh, Austria pana i sanggam Sihzangte numei khat in ah, tang khatna tha na ngah lawtel. Bel le muan ding zong nei lo lam-et bei, ka lawm itte in hong taisan zong leh, amah a lawmpa na nusia hi ve leh, a lawmpa na divorce na na bawlpih, amah a tate bek tawh om, lungkia thanem lua, suicide ding maw, a ngaihsut laitaka, bel le muan ding zong nei lo lam-et bei, ka lawm itte in hong taisan zong leh, Jesu in hong nusia lo. Khattang sawl bang hei, lungleng khuangai im, ka zai thapat puan bang an nem hun ciang, Topa'n tha hong guan hi. Hih pen kei a ding hi ci a man na aituam lakin tha na ngah lua in, a sih sawmna, a kisuicide sawmna mun pana Topa khelhna na ngah in, lungdam luan teci hong pang in, Siapa aw, na deih bang hiam hong leisak ding hing ci-in, Kawlgam suma teng 50 hong khak ahi ve. Sum teng li teng nga ka deih manin ken zong zawl la ka na phuak ngei a, Pasian la ka phuak takteh Topa mah lungdam zaw ahih manin, Topa hong lungkim peuh leh maw, i ngaihsut, i lunggulh, i deihte Topan a lampi hong piak nang na hau lua e. Bang hanga tut nading tampi tak om napi in, Jesu a tawl takteh a tut nading tampi tak om napi bang hangin tua Saikhar Jacob tuikhuk a tu ahi a, hun khat lai-ah amah a kiphatna, a kipahtawina mun ahi ve leh. Na inn a hoih ciang mi hong pai pan ding hi. Na tate mi minthang om takteh, mi in ka mel theihte hong ci pan ding hi. Na inn hoih kei phial mah hen, Jesu na pahtawi naknak a leh tua inn sungah Topa hong tu nuam hi. Amah hong lengla nuam hi. Hong inntek nuam hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin Jesu koi-ah tu hiam cih leh, amah a kiphatna mun ahi ve. Amah a kipahtawina mun ahi ve maw. Thum leh lang. Thum leh lang sat ta. Na ngai nuam lai uh hia? Ngen lai ding maw? Ok. Bang hangin tua Jakob tuikhuk ah Jesu tu hiam? Hih Lai Siangtho study ka bawl cil lai-in ah ka khitui tampi tak a luangsak pen tua ka gen ding hi ta hi. Tua ka gen ding point pen ahi ve. Tua Seikhal a kici-in ah tua tuikhuk a omna mun pen ci, Jakob-te hun lai-in ah ci, a tanu a it mahmah pen tua Seikhal a om inntek migilote in a tanu pen buanin a thahlupsakna mun hi ci ahi ve. Jakob i tanu a kibuanna mun, na sa lua a khitui a luanna mun ahi ve Jakob a ding a. Nang tanu tapa kibuan gen lo. Hia i khanglam i buai lai-in i lawmte in guaktanga a paisak i mipihte i muh takteh kua kinui zo ahi a? Ko gam lamah zong gam hong buai takteh naupai lai kibuan, i khasiat suak lua. Tua pen ei a hi lo ve, mi thuak i muh ahi ve leh. Jakob a tanu kibuan a muhna munah bangzahta khitui a luang tam? Tua lai munah Jesu tu ahi ve. Na khitui luanna, na dahna, na kahna, na maizumna, na guallelhna mun tektek ah Jesu hong hawl ding hi ei. Halleluiah. Tua hi tak ciangah hih Seikhal a kicihna mun pen Jakob a dinga tangthusia mahmah khat a neihna mun ahi ve. Tua ahih manin ah Jesu in ama hunah tua lai mun pen tawldamna tutna in a neih mah bangin ken lam en ing ei. Tu laitaka na maizumna, na khitui luanna, na dahna, na kahna pawlkhat ciamteh inla, mi mawhna ciamteh in ka cihna hi lo. Na en gige o, ni khat ni takteh tua na khitui luanna mun tektek mah ah, na na sakna mun tektek mah ah, poi ta kei na cihna mun tektek ah, tangthu hoih lo nei na kisakna mun tektek ah Jesu hong tawlnga ding hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Jakob tanu kibuan hi cih tangthu a kineih, tangthu sia a omna munah pasal nga tawh lum khin hi cia, tangthu hoih lo a nei nu i tangthu hoihna mun a pianna suak kik mawk ahi ve. Tua hi tak cianga tu laitaka na dinmun, na omna mun sia hi, hoih lo hi cia, tangthu namtui lo na sakna mun pen Jesu hong pai-a hong tut ni tak ciangin tangthu hoih mahmah, history maker na suah kik nadingin Topa i khutmate i muh nang hi ei maw. I dah i kahna, i khitui luanna mun tektek mah Topa na thei e. Tutungin a ka zintunna pen, camp ka bawlna uh pen Hoihfield kim ah, Hoihfield kim ah pai ding a cih takteh ka lungsim tampitak hong nosuak leh ka phawk tampitak om e. Ka sang kah lai-in ah, MTh te ka kah lai-in ah, kei pen cycle tawh sang kah in ah, ka pai khong pen min a nei a hau hong sa kha ding ahi ve. Kei pen hiah inntekte Kalate biakinn khat a nasem a a om hi-in ah, nai 10 a zingsang nai 10 a service kipan ding pen Sunday ni pen ka puan hoih lo pen silh a, zingsang nai 7 a kei a biakinn tung ta. Biakinn nei nai lo-in ah Hoihfield a Rain International School kici ahi a, tua lai munah amau kawm in ah, tua a nuai-a hall khat kawm in ah step tampi tak om to ve. Song system hihte khempeuh pen ka pastor te uh inn pana mawtaw sung kikoih in, mawtaw tawh tua sangwong sung lut in, tua mawtaw pai theihna ciang pana drum-te, keyboard-te, music-te a veka nawn to in ah, step a kah to in ah, tua biakinn ah a kawmna hall sungah ko biakpiakna a nei zel ka hi ve vua. Tua pen kuamah hong seppih hi lo. Zingsang nai 10 a kipan ding pen kei bekin sound system instrument khempeuh pen zingsang nai 7 pan a kei bekin nawn ka hi ve. Kikhop man tak ciangah ei gilkial mahmah in ah, birthday party khawng bawl tak ciangah i lung a dam sam hangah i nasep ding tam lua. Kikhop a man tak ciangah mipite ciah ziahziah, mipite ciah khit tak ciangah ken hihte khempeuh seng kik in ah mawtaw sung guang in, tua pen mawtaw tawh pastor pate in ah kiciah kik leuleu in, pastor pa in ah a inn nuai-ah gudawngah hong koihsak leh a kingah lel pen amau inn sung hong koihsak in ah, keyboard le guitar bang pen amau i inn tung sang bel hong koihsak zel ahi ve. I gilkial mahmah khit takteh tuate kisem zel. Tuate a poina om lo. Kikhop man tak ciangah mic khau pen hih dante mah kizang hi in ah, boot kibulh ahih tak ciangah hiah kisik kha. Tua a kisik khakna boot ninkang khempeuh zong pen tissue tawh a kinul siang zel ahi ve. Na ka sak pen a ci le sa a pau khak khaih a leh na na ngaidam un la. Khat veivei tak ciangah tua ka nulna sa, tissue tawh ka nulna sa na munte ah ka la naupangte hong kimawl in ah, hong ciamnuih in hong na siksak thei zel uh ahi ve. Tua pen amau adingah hong ciamnuihna, hong maingapna hi. Kei adingin ka nasepna tampi tak kibehlap ahih manin ah, ka mai zum kawmkawm a, aw, na uh naupang na hi uh hangin ah ken bangbang cih thei lo bah kai ve maw ci-in ah, tamveipi tak tua mic khaute pen ka nul khit tak ciangah hong kisiksak, ka la naupangte hong siksakte zong nulsak zel ka hi ve. Birthday party bawl zel in ah, birthday party bawlna ka leh chicken biryani maw kihawm zel. Kine ziahziah. Hih lai munah dustbin ninbung sungah a tua bang a le, a bawm pen mane. Tua a bawm pen hih ci koih suk ziau lelleuh a kingah pen hiah paise cih khawng, tua teng khempeuh ken ka hih kul. Tua ciang lo poina om lo. Khatvei ka mangngilh theih vet loh pen Nipi ni sun khat mi ciah ta. Mi om nawn lo. Ka pastor pa uh le upa nih le thum le kei bek om lai. Ka ciahkhiat ma deuh a, tua sangwang sung, tua hall sung lutna a kongkhak gei-a naupang no khat in ah, ama i a sunga, ama gil sunga damlohna tungtawn ah a om thei nawn lo, a pusuakte ci mai ni maw. Lamgian in ah om ahi ve. A nu le a pate in ah, "Hello, Brother CK, please, can you clean this? Hih nong siaksak thei dia," ci amau ciah. Tua lawmlawm hong kisawl takte bel, aw, kei a music tum ah worship makai om ka hi hang, lawmten pen cleaner dan a hong muai maw ci ngaihsut takte ka lungsim hong neu peuhmah e. Tua ni bel pasal ka ing ka khitui hong luang mawk ahi ve. Ka lungkia peuhmah. Ahi hang kum khat val lungkia lo a ka sep khit zawh a sawt lo khat teh, naupang no nih le thum in ah ka keyboard tupna hong pai phei in ah hong mek ciauciau. Tua a mek ciauciaute i nu le pate in ah, "Brother CK, hihte keyboard piano kielh thei dingin na lamen hiam? Hihten a sin thei diam? Do you think they can learn it? Amau sin thei ding na lamen hiam?" hong ci. "A ukna ka le sin thei ding e," ci. "Tua le nong hilhsak thei dia, ka inn vuang pai ve," ci. Kingah lua ei ci. Tua unau nihte inn ah va pai in ah, hilh ding ah va pai. A kei pen a tua teng pan a, a keyboard sia uh suakta ka hih ciang a, inn sung ka lut tak ciang a, "Hello, good morning, sir. Good afternoon, sir," hong ci kul ta. Va lut, keyboard hilh. Ka hilh leh, teng deng deng, teng deng deng, teng deng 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 deng, a tomnote a hilh. Tua hong tum theih tak ciang a, amau kipak lua in, a school vuah a lawmte kiangah talent show ci-in na tum ziahziah. A tum tak ciang a, a lawm a gualten, "Wow! Na kuang hilh a siam lua," ci-in, "Brother CK nong hilh hi," ci. Tua teng pan ka phone number hong kila ziahziah in ah, tua teng pan a sang tuamtuam le mun tuamtuam, apartment tuamtuam ah music sia ding hong kisam ngeingai. A tua naupang no nihte hong tum theih tak ciang a, tua Whitefield ah, tua biakinn sungah ka tumna uh a, naupang noten eng in ah, tuate inn khempeuh ah kei music hilh a va pai leuleu. A music siapa hi ta ka hih tak ciang a, a music siapa hi ta ka hih tak ciang a, Sunday ni a, nidang a maikhau ka zial tak ciang a, hong ciamnuih bawl a, ka maikhau a sikte in a vekpi uh a maikhau hong zialpih ta ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Khat veivei takte en Tua i tangthu hoih lo neihna, i tuahsiatna, i khitui luanna mun pen lamtawpsak, geihsongsak a e. Hi lo. Topa tawh na kizopna a man nak a ahih leh, a kihhuai teng khempeuh, na siakna, na lungkiatna, na thanemna mun nangawn zong pen Pasian nang a dingah zingvai a hoih pen a hawmna hong suaksak thei mawk e. Ka laisai. Kum khat le lang kim tak cia kei pen hia Bangalore a music sia ci-in a pai kei, deih taka vak ziahziah kei. Sum tampi tak ngah, tua hangah album khong a kibawl zo ahi ve. Ngaihsun ve vua, Bangalore sangkah a album release zo cih kua om nai hiam? A kiphat cih bang hi lo. Topan sum tampi tak hong pia. Tua pen koi pan hong kipan? Hun khat lai ka khitui a luanna mun mah e. Mi tanu mi tapate i sun le ek ka siakna mun mah pana Topan mat hong na piapia hi mawk ahi ve. Jacob i a tanute hanga dah a kapa khitui lua a maizumna mun tektek mah ah Jesu tu hi ve aw. Tua lai mun mah pana Samaria numeinu in tangthu hoih lamkhia hi ve aw. Halleluiah. Ka nungzui vo leh, tua ahih manin tangthu hoih i neih nading pen, tangthu hoih i ngah nading pen a mun hangin lungkia kei ni. I thuakna hangin lungkia kei ni. Jesu hong tun ni tak ciangin sia a kicihna mun panin hoih a kici hong pokhia ding hi. Khut beng ziazia nei guai. Na gei-ate hopih inla, lawm aw, na tangthu a hoihin a kipan ding hi ta hi ci uh. Tua dingin i mun laih ding ahi na, tua dingah i sang laih ding ahi na. Hi lo. Jesu hong pai dia thupi hi mai ahi ve. Sang khawng laihlaih se lo ding. Sang hoih khawng a na kah mana tawh khat hong kipi muh bekin nang na gitnat kei leh, ka laisai, tua pan sang man din na sa kei takin kici lel din thupi lo. Nang na hoih mahmah lel leteh, a laisai, nang na sang manna tua lai zen maw? Na sia mawk ci. Na sangah kei hong ka naute kahsak nuam veng aw kici di ziau lele. Ei hoih di thupi ahi ve. Kiphat cih bang hi lo ahi ve. Tun ei Bangalore khawng hi taleh, Yangon khawng hi taleh, i sang kahna hong kikan ahi ve. Siapa, nang Bangalore koi kah na hia ci. Naga Faith ka cih leh, nuai om nawn lopi ci lailai. Tabernacle ka cih leh om nawn lopi ci lailai. Tena Sia Pau bangin, Sia CK, na sang kahnate om nawn lo ahi aw, hong ci ahi ve. Alai. SIFBC te bang na thei luai tak ciang om nawn lo. I sang bang na om nawn lo liang. Hoih lua. Rapture laktohna ngah cih kha lai lo. I sang hoih lua bang ci liang, om nawn lo liang. A yang ei na hoih lelleng a man hi ve aw. Amen ci vo. Na giate hopih inla, sang hoih khawng zongzong se kenla nang hoih sawm lel in ci aw. Ei hoih ngei lopi khawnga sang hoih khawng i kah se pen maw, nang anga tua sang pen mindai maimai ahi ve. Na giate hopih inla, huau khenkhen inla, hi sal lo teleng na ci sin maw. Kei bang ka sang man cih la, lawmte nah, hong neu muhte nah, a tua si kikai sang manna Tabernacle ah size X cih khawng hi kei, amah lam gei-a sangte hi. Lam gei-a sangte, no na sang vua lampi om lo maw? Size X pan na mana, SBS pan na, New Life pan na mana, Calvin pan na mana, Vinkal pan na mana, a om nawn lo sang pan na mana, Topa le nang na kizopna kan a thupi zaw om lo ahi ve. Size X pan man ci man, wow, hong kici ding e. A yang na nuntakna in a piak kei a le, size X zong bangmah pi tuan kei hi mate, hong kici lel ding e. Nang na gina mahmah lel le teh, ka laisai, Calvin, wow, suai Calvin, a kicih lo hang. Ka nungzui sin vua, sang minthang ah ka kah zawh kei leh zong, kei hangin ka sang minthan lo hen. Kei bang Calvin ah kha sagih khawng kah ngei kai ve. Hillsong-te en nuam lua. Worship makai Hillsong-te en nuam lua. Ka paikhiat uh leh hong kihawlkhia hi lai ve. Hong hawlkhia uh. A tun tua hong hawlkhia Sia Samson te pawl in i min mah na zazai tak cianga, "Brother CK, do you know Brother CK? I expel," a ci. Hong hawlkhiat bang uh pen amau na angtang kik kei hi zen hi ve. Hong a za kei un la na sa lua in ci maw. Hi e. Ko a thumang lo hong hawlkhiat ahi ding mah e. Ka lawm Suan No tawh Hillsong-te pai tak ciang mu nuam lua. Sia Samson kiangah khuan ngen. Pai vo, ang phal kei ung ei. Siaten theih leh kei tawh kisai lo, pai vo ci. Va pai. Ka pai vua leh aman hong ngim mah hi ven. I lawm i gualte mah in ah, nana siapipa kiang nana khia in ah, tua teng pana sang pana kei va kihawlkhia kai Calvin pana. Ahi hanga tun sang kikah ziahziah in ah, no bang pen vanglakna nei kei ding e. Kei ka sang kahna maw, mawkmawk lo hi aw. CK Khai kihawlkhiatna hi aw. No bang pen kei kihawlkhiatna sanga na kah khak bang pen angtang kei ding ci khong ka ngaihsut takteh ka gilna. Ei na lawhcing ding e, amen ci vo. Ei na lawhcing peuh leng mi in tangthu kan maw kan lo? Kan maw kan lo? Halleluiah. Tua ciah tua i sang khawng hoih le hoih lo cih khawng tawh lungkia ngiat lo ding. Jesu hong tun nak a ahih leh tangthu a gelh ding pen nang na hi ve, khut beng vo. Halleluiah. Nai 3 le minit 45. Na za nuam lai uh hia? Na nuam lai maw? A mahmah na hi ve uh a. Tua dante pawl ah amen ci di e. Hi e. Zi hoih Topa'n thupha hong pia ta hen ci hong takte amen ci di lo ven maw? Za nuam lai maw? Ok, ngai vo leh. Topa Jesu bang a tu a tua lai-ah ci le sa tawh den a i sim a sung. Jesu bang a tu? Bang hang a tu a i ciat a? Tawl ci vo leh. Tawl ci vo leh. Gim ci vo leh. Tua leh Jesu a gim taktak na? A tawl taktak dia? Lai Siangtho bel gim hi tawl hi ci. Tua leh Jesu tua khualzinna ah gim hi tawl hi ci Lai Siangtho in. Tua leh taksa pen a tawl taktak dia, a gim taktak dia? Lamen maw? Lamen maw? Ok, tuni-in ah hih pen koi danin ah lessons la leng ut ka hiam cih leh, a Lai Siangtho kilehbulh ci tuan lo. Jesu pen nungzuite tawh amau khual a zin hi in ah, Jesu gim a a tawl laitaka nungzuite pen khua sungah an lei ding paisuak hi ci. Jesu tawl in nungzuite khualzin suak lai ci leng, tua leh nungzuite sang Jesu hat lo zaw maw leh? Hih lai muna Jesu tawl hi a cih pen mihing lamah amah pen za a za, 100% mihing ahihna, human being ahihna a lahna zong hi kha hi. Ahi hang tunin koi bangin a thangpi nuam ka hiam cih leh, Jesu taksa tawl taktak hi leh a khualzinpih a nungzui khempeuh khua sungah paisuak a khualzin zo lai ahih leh Jesu zong paisuak zo zaw mahmah lai ding hi. Bang hangin Jesu hih lai munah tawl in tu hiam cih i et tak ciangin, kha gam lam pan i et tak ciangin, hih Samaria khua i cih pen mix, a kigawm, kahbia, mi siangtho lo, mi nihna a kiciamteh mite ahih manin i theihsasa, i zaksasa mah bangin, tua Topa Jesu tuikhuk a tu a Samaria minu tawh kimu a, Samaria gamah zan nih a tam ma ciangciang pen, tua Samaria gam a nawk pen Jews, Israel gam panin ah a siapite uh, Rabbi ci ding maw, Rabbi ci ding maw, Pharisai, Sadusi ci ding maw, ahih kei leh lawmaker-te ci ding maw, tuate peuhmah pen Samaria gam a nawk loh pen kum 400 val khin ta hi ci. Hoih ta ngai vo le. Israel mi siapi a kicite, tulai pau le doctor, professor a kici mipi muh mahmahte in ah amau kisiangthosak ahih manin hih mininte i gam le leitang pen va nawk le amau a nina kingaihsun ahih manin ah nawk loh ding hoih zaw ei ci ngaihsutna tawh a kinawk vet loh pen kum 400 bang pai ta hi ci. Tua hi tak ciang Topa Jesu in ah hih Samaria mite pen kinusia in hih bang danin mipil misiamte i nawk het loh mite, kuama kin het loh mite, a tualniam mite, kuama thusim loh mite cih aman a tel tak ciangin kei khawlin tawlnga in amau tawh kimu kei leng hihte peuhmah pen kuaman kimuhpih nuam lo ding cih tel ahih manin hih lai munah a tawl pen taksa tawl zong hi kha ding a, ahi zongin a veina hang a, Samaria mite a veina hang a tawl a, tua pasal nga i nusiat ngeinu mahmah zong special a a veina hangin Jesu in hih nu ken ka kimuhpih kei leh lem lo ding hi cih tawh kha gam sung pana veina in tawlsak hi zaw hi a ci nuam ka hi ve. Bang hang hiam cih leh hih thu hih late pen a tuak kha ngeite bekin thei ding hi hang. Crusade khawng camp khawng ka bawl uh tak ciangin nupi pawlkhat pen kapkap tautau in ah khitui luang naptui luang in ah tamveipi tak an ngawl tui ngawl in ah tho zo lo in ah biakinn a giak tampi tak thabeite pen en leng a tate vei lua na hi mawk ahi ve. Mun khat ah bang pen crusade bawl in ah ki-apna sam naupangnote khitui luang. Topa lah revelation ci ding maw, mangmuhnate hong mu in ah naupangno khat bang pen a hehpihhuai mahmah pen bang hiam cih leh nai 9 kima khitui luanga altar call a a kapkap pen tawlnga thei nawn lo. Kapkap in kei zong a kahkahna gim lua tawl lo kha leh cih a sih khak ding hu, a sam khak ding lau in ah a gei-ah khuang tumtum in ah kamtuampa khaw thupha pia ka sian suahsuah le khawl thei lo. Zingsang nai 3 kim tak cianga a khitui zong om nawn lo. Hong nak hi. Topa in bang hong lak hiam ka cih leh a khitui hong luang kikin, Siapa, ken bang cih ding? Siapa aw, ken na a sa lua, ken bang cih ding ci-a khatvei hong kap thak hi. Bang hiam ka tanu a thu ngen ni, Topa in seplah nei lo ka cih leh a lu hong pei in, piang thei kei, piang thei kei ci-in a lu hong pei kei hi. Amah pen a nu le a pate si khin ahi ve. Tua ki-apna sung khitui luangluang a piang thei kei a cih pen bang hiam cih leh, tua khitui luanga a ki-ap sunga amah pen puanpak silh Topa Jesu na na mu in, tua Topa Jesu in vanah na na kahpih in ah, van a tun takteh a pa in na dawn hi ci. Topa, ka nu e, koi-ah a cih leh Jesu in a angah pom in, hih lai munah na pa bek hong pai a, na nu hih lai mun kihel lo hi. Na nu omna na muh nop leh ci-in a nu omna a lah takteh hell khuk sungah a nu in, "Salua ei, Salua ei bawi, na pa kiangah na om inla kei kiang hong pai ken," ci-in ah hell sung pan a nu mu hi ci ahi ve. Pawlkhat a fundamental lo liangte in tuhunah mangmuhnate, prophecy-te om kei a ci hang, phuak tawm ding hileh numeino khat in ka nu hell sung ka mu hi cih kuan phuak nuam ding na hi vua? Mu taktak kei leh hell sung ka nu mu kuan gen nuam ding tua, kuan zuau bawl nuam ding nute hell sung tung cih? Mu taktak cihna hi tua pen. Tua le ka gen nop bang, nai 9 le lang pana zingsang nai 3 dong ciang kapin gim kei tawl kei cih pen bang, a nu vei lua hi zen ahi ve. Vei taktak leng, khamangthang khawng vei taktak leng kigim kitawl i an kam lim lo takpi ahi ve leh. Kikapkap i khitui luangluang takpi e. Ken gen zel ka hi ve, Pasian na semin khitui luang ngei lo pen khitui ngen un ci ka hi ve. Kap ngeingai ding, kahneh mahmah ding ka cihna hi lo. Pawlpi mite vei taka khitui luang ngei lo. Pawlpi mite dam lo khawng vei taka thupha thu ngen ngei lo. Khamangthang khawng vei a khat vei bek khitui luang lo cih bel ken piangthak lo ci keng in ah ka naseppih ding deih lo ka hi ve. Jesu zong a kisap leh tuu a cing ding a om lo bang hi ci a feel takteh a khitui luang hi zen ahi ve. Jesu zong a vei takteh gim lua kisa kap khitui luang. Gethsemane huan sung khawngah a khua-ulte si bang luang hi i cihte khawng, a khua-ul luang bek a kigelh hang a khitui zong luang di ven. Khua-ul si banga luang bang khitui luang lo lai zang ding. Veina a omna ka le gimna tawlnate a om takpi ahi ve. Tua ciang lai munah Jesu tuu a cih i khiatna pen a taksa a tawlna hangin a tu ding hileh, nungzuite zong tawl lo a khuasung paisuak ahileh Jesu taksa a tawl nading thu om kei zaw in, Samaria mite a veiluatna hangin a tu hi a ci nuam ka hi ve. Halleluiah, thum vei, khat, nih, thum. Ngaihsak lai. Ngaihsak lai. Tun thum vei ci ding. Topa veina hong pia in. Thum vei, khat, nih, thum. Topa veina. Ngaihsak lai. Topa veina. Khat vei lai. Topa veina. Tun Topa khitui hong pia in. Thum vei, khat, nih, thum. Topa khitui hong pia in. Topa khitui hong pia in. Topa khitui hong pia in. Khut beng vo. Ok. Nai 4 sat dih ta. I tawpna ding ci ta ni. Samaria numeinu bang tui bang tawisak man nai lo zezen. Nai 4 sat dih ta. Kong pai kik takteh tui tawisak ta ni. Samaria numeinu in ah Jesu tui ngetna, Topa nang phelkhai nei lo, nang tuikhau nei lo, nang koici banga tui tawi thei ding? Kei kong piak tui dawn leteh na dangtak nawn lo ding. Samaria numeinu in nang phelkhai nei lo, nang tuikhau nei lo, nang koici tui tawi thei ding? Jesu in kei kong piak tui dawn leteh na dangtak nawn lo ding, nang phelkhai nei lo, nang tuikhau nei lo. Jesu pen tui piak ding tawh buai. Jesu pen bang tawh buai? Tui piak ding tawh buai. Numeinu bang tawh buai? Phelkhai le khau. I man siam? Jesu pen bang tawh buai? Tui piak ding tawh buai. Numeinu pen bang tawh buai? Phelkhai le khau tawh buai. Kei tui dawn leteh dangtak nawn lo ding. Nang phelkhai na neih lohpi, khau na neih lohpi. Jesu bang tawh buai? Tui piak ding tawh buai. Numeinu bang tawh buai? Phelkhai le khau tawh buai. Jesu bang tawh buai? Tui tawh. Numeinu bang tawh buai? Phelkhai le khau tawh. Jesu bang tawh buai? Tui tawh. Numeinu bang tawh buai? Phelkhai le khau tawh. Jesu bang tawh buai? Tui piak ding tawh. Numeinu bang tawh buai? Phelkhai le khau. Jesu in na hauh ding, na pil ding, na siam ding, na gualzawh ding, na lawhcin ding bekbek aman hong buaipih in, ei bel Topa, a koici banga kei lawhcing thei peuhmah ding ka hia? Koici bang sang man thei peuhmah ding ka hia? En tua i muh theih phelkhai le khau teng tawh buai kha e. Jesu in tui piak ding pen ama i buaina sa hi. Aw le lungdam i cih dih le lai ve. Halleluiah. Ka nung hong zui vo le. Tua ahih manin ka muh loh teng tawh ka buai kei ding a, hong kipia ding pen ka san ziau ding ahi hi. Aman Jesu i khut sungah phelkhai a mu na, khau a mu na, aman a muh loh teng tawh buai e. A yang Jesu in a piak luat theihna tawh buaipih e. Na khut sungah sum om lohna mu khawng tawh buai lo ding maw? Amen ci vo. Na lawmten lawmngaih nei zaizai tan, nang lawmngaih nei vet lo cih khawng tawh buai se kei un aw, eng se kei un aw. Lawmngaih nei lo khawng mah buai huai lo zaw ahi. Topa hong piak tui pen i dawn khak ding thupi hi. I muh loh teng, i neih loh teng khawng tawh buai kul lo. Min iPhone zangin nang zong zang nuam sese ken, ki-en kul lo hi. Mi i phone pen Samsung in nang a MI ahih leh zong buai kul lo hi. Mi i phone pen India sum ah 70,000 man hi. Nang i na phone pen Bangalore na pai ding lai-a na pa a na zat suak pen ahi phial zong en kul lo hi. Nang khut sungah a om lopi teng khawng le na muh loh teng khawng tawh buai sese kul lo. A sem ding pan hong pia nuam peuh leh phelkhai le khau a kisam lo tui pen hong pia leh dangtak gam zaw hi. Halleluiah. Ahi hang i thukhup nading kong gen nop pen tua hi lo ahi ve. I thukhupna ding pen bang hiam cih leh maw, na ngai nuam uh hiam? En vua le. Samaria numeinu in ah tui khai maw khai lo? Nidang a khai maw khai lo? Tua tawh ciah maw ciah lo? A ciah takteh tua tui pen koi a ciahpih? Koi a ciahpih? Jacob tuikhuk pan tui khai maw khai lo? Dim maw dim lo? Let maw let lo? Na um uh maw leh? Tui khai maw khai lo? Khai maw khai lo? Ciahpih maw ciahpih lo? Koi a ciahpih? Khatvei lai, naupang vaisa kei vo. Ka gen nop tel leuteh lungdam mahmah nu ci ei. Tui khai maw khai lo? Dim maw dim lo? Na uh bang ci mu maw? Dim lo a kua ciah tuan ding maw taw? Ciahpih maw ciahpih lo? Koi a ciahpih? Khatvei lai. Tui khai maw khai lo? Khai maw khai lo? Dim maw dim lo? Ciahpih maw ciahpih lo? Koi a ciahpih? Ama in a ci vua le. Tuikhuk pan in ah tun kammal khat hong pulak ding maw? Na man siam un ah kammal khat hong pulak ding maw? Tua ka pulak pen maw, tha na ngah vua le maw, tu nawn lo ding. Na lo siam uh hia? Kam khat hong pulak ding tun. Kam khat hong pulak ding maw? I man siam na? Kam khat hong pulak ding in ah, ei, tua pen Jesu na kipsak ngei na cih tak ciang a diakdiak ah sang naupangte peuhmah pen din kawmsa a khut beng ding. I ready hiam? Tui khai maw khai lo? Dim maw dim lo? Ciahpih maw ciahpih lo? Koi ah ciahpih? Jesu in ah hih nu pen nuntakna tui pia maw pia lo? Pia. Pia maw pia lo? Ciah maw ciah lo? A inn ah ciah maw, a khuapihte kiangah gen? Kua kiangah gen? Kua kiangah gen? Kua kiangah gen? A dingding na ready ta uh hia? Na ready ta uh hia? Ready ta hia? Sang naupangte ready maw ready lo? Ready maw ready lo? Tuikhuk panin taksa tui khai a a ciah lai-in ama innkuan ading bek kicing a, Jesu piak tui a dawnkhak tak a a ciahpih takteh a khuazang bup ading kicing hi. Halleluiah! Halleluiah! Praise the Lord! Tua hi tak ciangin taksa tui na khai leh na innkuan ading bek hi a, kha tui na khai leh nang ading bek hi lo, na khuazang bup ading, minam bup ading. Praise the Lord! Ken lam en, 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 sanggahte, Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni a dinsa a kipsak ziahziah khempeuh nong ciah kik tak ciangin na khua bek hi lo ding, na khua bek hi lo ding, na khua bek hi lo ding. Pawlpi khat ciang bek hi lo ding. Tuni a na mai-a a dingpa CK Khai sangin Topa'n gam tamzaw hong puak lai ta hen. Praise the Lord. Ei pen inn khat ading bek hi lo, pawlpi khat ading bek hi lo. Tua leh bang a i puak ding pen taksa tui maw kha tui? Taksa tui a puak lai-in ama innkuan sung bek a kidawn ahi ve leh. Kha tui hong puak takteh a khuazang bup a piangthak ahi ve leh. Nang tui na khai veve bang tui khai a ciah nuam na hia? Halleluiah. Topa, kei duh pen sang nang nong piak nop pen tua ciah nuam zaw ing, okay? Topa, kei duh pen sang nang nong piak nop pen tawh ciah nuam zaw ing. Ci sin vua, khat, nih, thum. Topa, kei duh pen sangin nang nong piak nop pen tawh ciah nuam zaw ing. Topa, kei duh pen sangin nang nong piak nop pen tawh ciah nuam zaw ing. Topa, kei duh pen sangin nang nong piak nop pen tawh ciah nuam zaw ing. Khut beng ni, halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in i gen ding tampi tak om ci-in ah tu vua le. I gen ding tampi tak om ci-in ahi zongin ah hun om toto lai ahih manin ah tua teng hisak ni in. Ken bel kiapna khong sam zihziah dingin ah khitui khong luang kei. Topa khe kitam zalin Topa khe phung zuan hi leng, i van kik zong zang tuam ding cih khawng zong ka lunggulh hi in, ahi zongin ah hun i nung om lai ahih manin ah ki-apna a nei thei lo suak ni in ah, bang le bang hi leh hong kikhawm a hong pai khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen la. Tuni in ah no i neih val lam val hi peuhmah lo. A diakdiak sang naupangte bang maw taw, sum le pai tamtak kisam ding kawmkal ah kei a dingin a khaici ci khawng nong tuh uh pen ka cik ziazaw hi maw, ka cik ziazaw hi, ka lungdam lua hi maw. In bang le bang le Topa'n thupha hong pia ta hen la. Mailam ah kimu zelzel ni. Kei kong pai kei leh zong Kawl ah pai un la, Tahan ah hong teng suk un la, pawl hong lut ziahziah lel un. Na pawlpite khawng hun sia khawng in deih kei pian a leh hong zasak un. Ken zong Kawl ah zang tuan lo ding hing. Kong en hi diat phot ding a, thupi ci kong ciah leh hong zang ding hing. Kei kiangah sia sem dingte pen pilna kal lo, hauhna kal lo, kahneh mahmah ding, khitui luangluang thei ding. Tua na hih nak leh ko pawlpi ah pai ding. Praise the Lord. Na pawlpi khawng na ciauh tak ciangin ah sia khawng ah hong kizang nuam lo nuam khak vua leh hong contact un, hong hopih un. Ken Kawlpi ah nasep hong pia ding hing. Tua ciang sang naupangte sung panin ah a zenzen in ah buaih la ding hi kei ta in ah sang sum khawng pia zo lo a, tua sang sum na piak zawh loh man khawng in ah buaih khawng ngah lo a, certificate ngah lo khawng a maw taw, in a zenzen in ah sum haksa mahmah na om takpi vua ahih leh message ah hong hopih kiaukiau leuteh, mi a sawm a zan kong huh zo kei zongin ah khat le nih ciang peuhmah zong, a kum sim zong ci khang, a kha sim zong ci khang, nang i haksatna lungkhamna khat peuhpeuh hong theisak leteh ken kong pia zo kei phial zongin ah hong pia ding, hong huh thei ding mi tawh zong meihset leng nang a ding zong nuamtuam thei ding manin ah cih zong hong gen nuam ing in ah, tua pen nong nget khak vua ahih leh zong sam phiau nang ci khoi lo diam maw. In ka khedap tul sang kitan ta in ah ci khoi lo ding maw. Sang sum a ding a a kisam takpi, buaih lak nading a kisam takpi cihte hi hen la maw. Ok. Lungdam hang ei le guai, khat vei Topa hoih luate, thum vei Topa hoih luate. Hai le, kha an i ta hia le guai? Tai maw? Hai le, nakpi takin ah lungdam hang ei. Kei a kamsiam lo penpen lungdam kohna nei dingin ah sehtanna ngah ka hih manin ah kei hong ding ning suak in ah, tawmcik khat thu hong gen ning in ah, i Kawlgam i Zogam ah pianthakna hong tun tak ciangin ah Pasian thu kilunggulh lua mahmah ahih manin Pasian thu, Pasian thu nungta, Pasian thu laigil tawh dingin ah piangthak masate, i sia masate, i mi masate koi lai-ah na pai uh hiam cih leh hih Bangalore ah Pasian thu nungta, Pasian thu laigil khaici tawh dingin ah na pai uh hi. Tua pen 1970 kum pawl khawngin ah a na tungta uh hi in ah, tua khit tak ciangin ah dena siapa i thugen mah bangin ah Samaria numeinu in ah ama i kha hamphatna khaici a tawkna a khuapihte uh, a mipihte uh hamphatna a piak mah bangin ah hih lai panin ah Pasian thu nungta a kisinna tua hamphatna pen i siate, i mi masate in ah tua hamphatna pen iplah lua uh ahih manin a diakdiakin ah i Zogam ah khaici manpha a tun theih nadingin a kum a kumin ah hih lai munah Pasian thu nungta i tawk theih nadingin i siate in ah hong lamlakna tawh kizui in ah hih lai munah a kum simin ah buaih la, a kum simin ah buaih la kitatsat lo in ah tu-in ah buaih a kilak zawh, Pasian thu nungta a kisin zawh kum 50 val khin ta hi. Topa hoih ngiat hi. Amen. Tua mah tawh kizui-in ah i sia masate in ah Pasian thu nungta a sinkhiatna uh mun le mual pen thupi sa ngiat uh ahih manin, a diakdiakin ah Bangalore hong ngai ngaungau ahih manin, tua tungtawnin ah i siate khat khit khat in ah Bangalore a om, a mun zong ngai ngiat in ah, Bangalore a om Zomite zong hong ngai ngiat ahih manin ah hong hawh zelzel uh hi. Tuate sungah i sia tampi takte hong hawh zong om in ah, tuate sungah diakdiakin Full Gospel sia hi, Sia Mung Tawngte mahmah zong a innkuan un ah a khan sung uh a dingin ah i pa i thusinna, Pasian thu nungta sinna uh ci-in ah ngai ngiat uh ahih manin a innkuan un ah holiday hong pai kawmin ah hong zin in ah, amaute innkuan zong Bangalore a om Zomite in ah i host thei a, ci ding hi a, i na welcome thei a, tua bang danin ah hi to in ah, hih siapa CK tawh zong a Bangalore hong pai nop pen a kum val khin ta in ah, sianu tungtawn ahi zongin, Sia Sum tungtawn ahi zongin ah na contact zel in ah hong gen in ah, hih lai munah bel ci ni, i dinmun ei le ei kitel sangin siaten zong hong tel zaw in ah, siate ci nai mi, leitunga, leitung kiu liau mi sia minthangte pen kuamah kisam zo het lo in ah, hi ta mah se leh a hong it, a hong ngai, a hong vei ngiatte, amau le amau lamsau hong kisik ngiatte ciangin ah amau hong tung zo bek hi. Tuate sungah tuni-in ah i siapa zong amah khat ahih manin ah nakpi takin ah Bangalore a Zomite nong it nong veina pen thupi ngiat in ah, nang le nang lamsap kisai in ah na hong painate pen nakpi takin ah lungdam mahmah hi ung cih tua a hong pulak nuam hi ung. Tua ahih manin ah a diakdiakin ah, hih lai mun panin ah ei pen ci mai ni, pawlpi lukhat i hi phial zongin ah, bangbang ahi zongin ah, hih lai munah amau le amau lamsap kisik a hong pai ngiat sia ahi zong, evangelist ahi zong, pastor ahi zongin ah a hong pai om leh, a dang vaihawm zo khang ahi zongin ah gospel tawh sawn cih tua neih sawm ni in ah, amau hih lai-ah gospel hong pai a om leh, tua gospel pen Bangalore a gospel hong tung khat pen khuadang a tun theih nadingin ah tua gospel tawh sawn cih min tawh, bangci ding i hi a, khuadang tua gospel lungdamna thu pen khuadang a tun zawh nadingin khakkhiatna cih nei ni ci-in ah, khuadang a tun theih nadingin ah, gentehna bangin ah i siapa bang Bangalore hong pai hi leh, Delhi pai ding hi leh, Delhi a tun theih nading ciang kivaihawmsak in cih bang dan ciang bek a vaihawm zote i hi a. Hi leh zong tuni-in ah pawlpi mite khempeuh hih lai-ah om saptuam a kikaikhawm pawlpite in ah siapa adingin ah i kaihkhop ci ding hi a, letsong om ahih manin ah tua letsong a pia dingin ah i pawlpi upapipa ahi Pa Deih Pau hong pai henla, siapa tungah hih letsong no, itna letsong no, siapa in ah hong sansak nadingin siapa zong a mailamah sam ni in ah, amau lungkim lungdam takin ah, i khenkhiat zahzah ci ni, itna tawh i piakkhiat zahzah siapa in ah a hong sansak nadingin ah Jesu min tawh a cial hi ni ei. Siapa ahi zongin ah i upapipa a mailam hong kahto dih hen uh. Ei, khutbetna tawh lungdamna, lungdam luat man hi maw guai, i lungdam luatna hang ahih manin ah, ei, hiah siapa in ah hehpihna tawh hong sansak hen aw leh. Ei, lungdam ngiat ung ei, lungdam mahmah ung ei. Tua ciangin ah hih bang vaihawmna siapa CK Bangalore lang hawh ding cih i zak tak ciangin ah, ei BZC biakinn pen hih pulpit cia zong pha lo ahih manin ah piang mahmah kei ni in, hamphatna i cih pen tuni i zak sermon mah bangin ah hamphatna i cih pen BZC te bek i tan ding pen ei bek hampha ding hi teh, lem kei ei, tua pen hoih kei ei ci-in ah kingaihsun in ah, bangbang ahi zongin ah hih tengah om PCI pawlpi ahi zongin ah, ZCF ahi zongin ah, a hopih ni in ah, amau lem a sak leh hih lai munah biakpiakna lui khawmin, i siapa i thugen pen zakim lehang kha thu ahi zong taksa thu ah nosuahna nelna ngah ding i hih manin ci-in ah, in Pastor Pau, i siapa, pawlpi kem siapa ka na hopih a, siapa in zong, ei, keiman session committee te na na hopih ning in ah, a lem bang ding i ngaihsun ding hong cih tak ciangin ah, zing vaihawm khopnate siate in ah, inntek pawlpite in ah hong na sang in ah, lungkim lungdam takin na sang in ah, hih bangin ah hih lai-a i lengla neih, i zinpi ahi, zinmang ahi siapa hih lai munah a host thei hi a, tua ahih manin ah hih bang mun le mual i ngah theih, i tan theih nadingin ah, vaipuak hong la bek tham lo in ah, tua tak ciangin ah hih lai-ah pawlpi inntek pawlpite in ah, session committee te in ah zong lungkim lungdam takin ah hong na sang ahihna tawh kizui-in i lungdam lua mahmah ahih manin ah, nusiat theih dang om lo ahih manin ah, i lungdam lalahna in ah, hih lai-ah lai-ipno khat nei ahih manin ah, pawlpi bup aitang in ah i upapipa mah in zong hong piak nadingin ah Jesu min tawh a cial hi hang. I ni ah Pa Pau, pawlpi kem, pawlpi bup aitang in ah Pa Pau, Pastor Pau, Khai Khan Pau in ah hong sansak nading Jesu min tawh sam leuleu hi ni. Lungdam mahmah ung ei Pa Pau. Topa'n thupha pia hen aw. Tua ahih manin ah, Bangalore ah Zomite pen a hong vei, a hong deihsak, a kiphal sia tampi takte om lai ahih manin ah, hong contact zong tampi tak om in ah, hun gelna hih bang dante zong i nei toto ding a, i siapa bangin zong hong lunggulh a, hong deihsak a ahih leh, ahi thei leh December kha bang hun hoih mahmah hi cih maw. Tua pen i pawlpi in ah zong tangthu khat i at masak kum hi in ah, pawlpi ah i din zawh kum 14 cing khin ta, kum 15 bang ding hi ta in ah, camp khat vei i neihna hi in ah, tua sungah i mangngilh ngei lo dingin ka deih ah, tua sungah BZC in ah camp i neihna sungah, tangthu i itna i atna sungah Siapa CK Khai in ah hih tangthu hoih hong hatpih ahih manin nakpi tak i lungdamna lian sawnsawn hi. Amen. Tua ahih manin ah dena siapa i gen thupi ka sak mahmah bang om hiam cih leh, hih tengah kei na siapa un ah bangmah kong huh zawh dang om lo in ah, hih bang dan in ah siate, sia tuamtuamte tawh kizom in ah Bangalore ah Zomite i hamphat nading zingvai i vaihawm khawm ding a, a diakdiak bangin siapa na gen ah, sang sum nei lo a haksa takpi na om uh leh hong contact un cih bangmah in zong, nungin zong Sia Zam Bawi hong pai in ah, tua lai-ah zong bangci ding hi a, personal takin a kimuh theihna hun i nei a, tuate sungah zong contact number khawng kila in ah, na kihih le cin thu hong ngetsak ding, thupha hong pia ding, tua bek tham lo in ah na haksatna lampite vuah lam hong lak thei ding siate tampi takte nei ahih manin, tua bang dan in ah platform a kibawlsak thei ciang i hi a, tua ahih manin ah Topa min tawh i sepna i bawlnate khempeuh pen a neu cih om loin, ei Bangalore te a dingin ah a diakdiak in ah nelna, i lampi kihonna, i thuak gimnate a diakdiakin siapa bang zong a genna tungtawn in ah tampi takin tha le ngah dingin ah ka lamen a, i thuak tampi takte om hi. Sang naupangte hi zongin ah, sum zong pai zongte i thuakna tampi takte om hi. Tuate tungah gualzo in ah Topa in hong ompih peuhpeuh leh na lamdang tampi takte piang thei hihnate i muh mah bangin ah, i nasepna i lungkiat hun om hi, i mangbat hun om hi. Pilna siamna i zonnate e zong i thanem hun om hi. Sang tawp ding, sang khawhsan ding cihte hi zong, masuan bansan ding cihte hi zongin ah tampi takte om in, tuate kawmkal lakah i siapa in ah lungdamna gospel tungtawn in ah, thathak tui hong buak in ah, i nel a, tampi takte i haksatna panin ah gualzo in tha ngahsa in ah inn lam a ciah tek dingin kong lamen hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah pawlpi mite a hong paikhawmte a kipan ahi zongin, ZCF lam pan ahi zongin, PCI lam pan ahi zongin, BZC lam pan ahi zongin ah, hih lai-ah hun nuam takin ah i zat theih nading makaite, upate, department tuamtuam panin ah, a hong paikhawm in ah hih vai tawh kisai in ah lungdamna gospel thu tangkona ah a kihel kha, a gim a tawl mimal kimte i biakpa Pasian in ah na gimna na tawlna zah sang un ah, a tamzaw in ah thaman hong pia hen la, thupha tawh inn lam hong zuansak kik ta hen ci in ah, tua teng tawh lungdam kohna kei hun tua teng ci ni. Nakpi takin ah ka lungdam ei. Topa in ah a hong pai mimal kim a lamdang in ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Nakpi takin ah ka lungdam ei guai.